Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takdang alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 most trusted radio network kinakantara ng Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Huwebes sa Nobyembre 14 tuig 2024. Kagkaron sa aton sining Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matters now is this Christmas we share the love. 41 dias na lang kagapasko na. Sa gihapon ini mo lang ang kurman bombot siya mablanco hover kagkaron sa madalakuan kag mga nagapaunang nga mga balita headlines. Mga department heads sa Iloilo City Government nagdiskusyon kadungan sa pagtalakay para sa budget sa Iloilo City bangod dako ang magasto sa Kalahunan Dam Site. Ang City Health Office, City Disaster Risk Reduction Management Office kag City Social Welfare Development Office may pinakadako nga budget sa masunod nga tuig. Pagbutang sang slowdown sign kag street lights sa natabuan sa aksidente sa Banwasang San Dionisio gina-coordinate sa DPWH kag sumungman sang local government unit. Mga operator sa Iloilo Province pwede pa maka-apply sa application para sa consolidation sa private vehicle or sining public utility vehicle modernization program. Apang syudad sa Iloilo hindi na pwede. Babaying may problema sa paminsaron kag nasapuan patay sa Barotac Viejo nagwa sa autopsy result nga ginhimuslan lugar sa dinakitaan ang blood stains malapit sa lawas ni positibo sa luminol test. Philippine Coast Guard pag-aimbestigaran ang fiber boat nga nagabiyay Iloilo Guimaras vice versa matapos ang impormasyon nga nagapagwas ang sensitibo nga palagwaon kung ini ang magabiyahe. Muni madalagkuhan ng mga balita issues kay impormasyon ng main sentro karon sa aton sa nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udto. Sa mga kabombo naton, duha na lang katulog. Duha na lang katulog or isang tulog na lang gani Adwa pa kay matulog ka subong 15 buwas tulog ka 16. O duha na lang katulog Dugong Bombo 2024 na. A little pain, a life to gain. Dira sa may Iloilo sa Iloilo Science and Technology University. Sa ila sining gymnasium, Sabado ina ang adlaw. Kita na kita, ululupod kita nga mangin baganihan binagi sa pagdonar sang dugo. Kag sa aton sining mga kabombo, ang 1-2 Panalo Part 23 promo, 6.5 million pesos sa total prices nationwide ang pwedeng managan. Sa kadadlaw may tatlo kita ka mga daog. Duha ang mga daog sa 500 pesos ka cash plus 720 pesos ka balor sa gift pack. Aton sining special draw ang pagdagan sini banwarang premyo. Amo ang 500 pesos ka cash plus sang limited edition nga radio. Ang radio pwede sa battery, pwede man sa kuryente, rechargeable. May stickers ang Bombo Radio kag wala nakalansang sa isa lamang ka istasyonan. Samtang nagawakal kita diri sa 1-2 Panalo Part 23 promo. Why gid lamang dugay. Sang gin pasulod rin sa aton ang resulta sa aton sa Daily Draw. May winner kita! 1, 2, Panalo! Narito na ang isang nanalo ng 500 pesos in cash at kit pack ngayong araw. Ginawiyata nato ng pangalan subong sang tagdaog sang 500 pesos cash plus gift pack na sulod pa sa urukan nga balde proof of purchase niya. Jim's Coffee Mix, 49 anyos, taga Barangay Buhang sa distrito sang Haro. Congratulations, Sunny Tanyedo sa Buang Haro, 49 anyos, nga may proof of purchase nga Jim's Coffee Mix. Ikaw ang ilaw ni Bombo Cham.
Un minuto na kaligad na or un minuto na lang nabilihan natin sila magdangat sa tak ng alas 12 sa udto. May anom ikaw ka oras sa pag-claim sa imo sining premyo nga nagahulat na diri sa istasyon sa Bombo Radio. Sa liwat, Sani Tanyero sa buang Haro, Iloilo City, Proof of Purchase, Jim's Coffee Mix. Congratulations! Detalye sa mga nagapaw na dalakuan nga mga balita inyo bantayan sa barang pagbalayag sa Bombo Ray sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagkahod. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Paradyo Bombo! This is Bombo Network News, noontime edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Huwebes, Nobyembre 14, taong 2024, 41 days to go bago ang araw ng Pasko. Sa ulo ng ating mga balita, sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya sa ating weather update, ang bagyong Ophel, ganap na pong isang super typhoon. Ilang mga lugar dyan sa may Luzon, isinailalim na sa signal number 5. Samantala, walong rehiyon sa Pilipinas na harap sa banta ng pagbaha dahil yan sa bagyong Ophel. Ang coastal town naman sa Northern Luzon, maagang nagpalikas ng kanilang mga residente. Ang kampo nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay giniit na walang jurisdiksyon ng International Criminal Court sa Pilipinas. Yan po'y sa kabila ng imbitasyon kahapon nitong si dating Pangulong Duterte sa mga investigador ng international body. Ang Department of Justice naman, di patiya kung kailan makababalik ng bansa si dating Philippine Charity Sweepstakes Office General Manager Rina Garma matapos na maharang at maditine sa Estados Unidos. Si Vice President Sara Duterte naman kinatigan ang panawagan ng ama na madaliin na ang unang International Criminal Court yung investigasyon sa war on drugs. Ngunit para naman kay Senate President Jesus Cordero, isa itong palaisipan. Sa ating provincial report, Ilocos at Cagayan Valley Region naghahanda na sa muling pananalasa ng Super Typhoon Ophel. Sa sports balita, abangan din humamaya itong si Franz Wagner, binuhat ang Orlando Magic sa panalo kontra Indiana Pacers. At live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Nahaharap ngayon sa bantahon ng mga pagbaha o malawakang mga pagbaha ang 8 rehiyon sa Pilipinas dahil sa epekto ng bagyong Ophel. Batay ho sa inilabas na General Flood Warning Advisory ngayon pong araw, kinabibilangan po ito ng Cordillera Administrative Region, Ilocos Region o Region 1, Region 2 o Cagayan Valley, Region 3 o Central Luzon, Region 4A o Calabarzon, Region 4B o Mimaropa, Region 5 o yan po sa may Bicol Region, at Region 8 o Eastern Visayas. Ang mga ito mga kabombo ay inasahan pong makakaranas ng mga mabibigat na mga pagulan, dala po yan ng naturang bagyo, daan upang pinangangambahang umapaw yaong mga kailugan, mga sapa at iba pang bahagi ng katubigan. Diyan sa may Cordillera Administrative Region, apektado ang 6 na probinsya nito na kinabibilangan po ng mga probinsya ng Benguet, Mountain Province, Apayao, Ifugao, Kalinga at Abra. Makikita po ninyo sa inyong mga screen para po sa ating mga viewers. Sa Ilocos Region naman, apektado po ang Ilocos Norte at Ilocos Sur, ang probinsya ng Pangasinan at probinsya ng La Union. Diyan naman sa may Region 2 o Cagayan Valley Region, apektado po rito ang probinsya ng Isabela na siya pong isa sa mga tinutumbok ng bagyo. Kasama na po ang probinsya ng Cagayan, Quirino, Nueva Vizcaya at maging ang probinsya ng Batanes. Sa Region 3 o Central Luzon naman, apektado ang mga probinsya ng Aurora, Bataan at dyan sa may Zambales. Sa Region 4A mga kabombo, inasahan pong mararanasan ito ng probinsya ng Quezon, Rizal, Laguna, Cavite at dyan sa may probinsya ng Batangas. Sa Region 4B naman o dyan sa may Mimaropa, uulanin din ang mga probinsya ng Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, Marinduque at maging ang probinsya ng Romblon. Sa Bicol Region, nalabis pong naapektuhan noon sa pananalasa ng Severe Tropical Storm Christine. Maapektuhan po muli at makakaranas ng matinding mga pagbaha at mga mabibigat na mga pagulan o inasahang makakaranas
ang Camarines Sur, Albay, Catanduanes, Camarines Norte, Sorsogon at maging ang probinsya ng Masbate. Habang sa Region 8 naman, inaasahan pong maapektuhan ang Northern at Eastern Samar, ang Biliran, probinsya ng Samar, Leyte at Southern Leyte. Ito ho'y batay pa rin mga kabombo sa inilabas na update ngayon pong araw ng State Weather Bureau sa ilalim po yan ng Department of Science and Technology. Bombo Weather Update. Magandang tanghali mga kabombon, narito na ang ating ulat panahon. Ganap na nga naging super typhoon ang bagyong Ophel matapos na lalo pa itong lumakas habang nasa katubigang sako pa rin ng dito sa may malapit sa may lalawigan ng Isabela. Habang patuloy nga itong kumikilos papalapit naman sa kalupaan ng ating bansa, partikular na sa may Northern Luzon at inaasahang magla-landfall ito ngayong hapon. At huling namataan ang sentro ng naturang bagyo sa laying 135 km northeast ng Itsague, Isabela. Taglay nito ang lakas ng hangin na umaabot na sa 185 km per hour malapit sa gitna at mayroong pagbugsong pumapalo na rin sa nasa 230 km per hour. Patuloy ang pagkilos ng naturang bagyo pa west-northwestward na direksyon sa napanatiling bilis na abot naman sa 15 km per hour. At dahil nga sa paglapit ng naturang bagyo sa kalupaan ng bansa, nakataas na ang Tropical Cyclone Wind Signal number 5 sa northeastern portion ho ng mainland Cagayan, kabilang na hurian ang Santa Ana at Gonzaga. Samantala, Tropical Cyclone Wind Signal number 4 naman ang nakabandera ngayon sa Babuyan Island, northern at eastern portion ng mainland Cagayan at northeastern portion naman ng lalawigan ng Isabela. Isinailalim na rin sa Tropical Cyclone Wind Signal number 3 ang lalawigan ng Batanes, nalalabing bahagi ng Cagayan, northern, central at southeastern portion ng Isabela, maging ang northern portion ng Apayao at ang northern portion naman ng lalawigan ng Ilocos Norte. Isinailalim na rin sa Tropical Cyclone Wind Signal number 2 ang bahagi ng western at southern portion ng Isabela, northeastern portion ng Quirino, nalalabing bahagi ng Apayao, Kalinga, at northeastern portion ng Abra, northeast o eastern portion ho ng Mountain Province, eastern portion naman ng Ifugao, nalalabing bahagi ng Ilocos Norte, at ang northern portion naman ng Aurora. Samantala, nakataas naman ang Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa nalalabing bahagi ng lalawigan ng Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, nalalabing bahagi ng Mountain Province, nalalabing bahagi ng Ifugao, Abra, maging northern portion ng Benguet at Ilocos. Mga kabombo at Nation, hindi pa man nga nagla-landfall etong naturang bagyo, abay ramdam na mga kabombo etong hagupit nito sa malaking bahagi ng Luzon. At maraming lugar nga ang nakararanas ngayon ng malalakas na hampas ng hangin at mga pag-ulang dala ng naturang bagyo. Ngayong hapon nga mga kabombo ay inaasahang magla-landfall na etong si Bagyong Ophel, partikular na sa may eastern coast ng lalawigan ng Cagayan. At mula doon ay lulusot naman ito dito naman sa may bahagi ng o bahaging karagatang sako pa rin yan ng Babuyan Island na kung saan ay posible ring mag-landfall itong muli doon sa Babuyan Island. Samantala, namantinin naman ng bagyong may international name na Manye itong kanyang lakas habang papalapit naman sa Philippine Area of Responsibility. At mamayang gabi ay naasahang papasok pa rin ito sa Philippine Area of Responsibility. Sakali man na maging pumasok ito, tatawagin itong si Bagyong Pipito. Sa ngayon, wala pa itong direktang epekto sa kalupaan ng bansa at batay sa kasalukuyang tracking ng naturang bagyong si Manye ay tutumbukin itong malaking bahagi ng Bicol Region sa mga susunod na araw. Bombo Genesis. Okay, for purposes of comparison, Bombo Victor, ang bagyong Marce ay halos kahalintulad din nitong tinakbo o tinatakbo ngayon ng bagyong Ophel. Unang naglandfall ang bagyong Marce dyan sa may eastern portion ng Cagayan and then nagkaroon ng second landfall dyan sa may bahagi ng Babuyan Island. Ito rin yung nababanggit mo kanina, posible maglandfall sa eastern Cagayan at maglalandfall, second landfall dyan sa may Babuyan, Bombo Victor. Yes, Bombo Genesis, posible nga itong after dito sa may bahagi ng Cagayan o northern portion ng Cagayan, dito mismo sa may bahagi ng Cagayan ay lulusot naman ito doon sa may Babuyan Island at posible nga itong second landfall doon sa Babuyan Island sakali man na hindi magbabago ang direksyon nito o sakali man na hindi maglandfall ay lalapit lamang ito sa nasabing lugar habang tutumbukan ito namang direksyon papunta doon sa may silangang bahagi ng Taiwan. Pansin natin kanina sa mga kababayan natin dyan sa may Northern Luzon, may mga nag-uutos na ng early evacuation, Bobo Victor. May
pagtaya ba kung anong oras mamayang hapon o ngayong gabi yung posibleng paglandfall nito? Kasi habang maaga pa, dapat nakaalis na, no? Or evacuated na yung mga kababayan natin kasi kapag kagabi ito maglalandfall, posibleng mahihirapan na yung evacuation. So, anong mga oras yung asahan na paglandfall nito, Pamo Victor? Possible bombogenesis na maglandfall itong naturang bagyo sa pagitan ng alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Ngayong hapon yan, mga kabumot kasernation, at makita natin ito, bombogenesis, yung pag-ulang ibubuhos netong si bagyong Ophel, lalo na ito ay concentrated mismo malapit doon sa sentro ng naturang sama ng panahon, at pinapayuhan ho natin ang ating mga kababayan na hanggat maaga pa, bago pa man maglandfall itong bagyo, ay lumikas na ho tayo, manatiling malayo sa mga lugar na talaga namang prone dito sa mga pagguho ng lupa at maging dito sa mga pagbaha. Bobo Victor, yung mga kababayan natin dyan sa may Northern Luzon, nariyan pa yung tubig baha, hindi pa humuhupa totally dahil dito sa pag-ulang dulot din ng bagyong Marce at bagyong Nika. While etong sumusunod na bagyo, etong Manye, I think yung mga international name, tinutumbok naman dito yung Bicol region na dating sinalanta, no, ng bagyo, severe tropical storm Christine. Tama ba? Yes, bombogenesis, hindi pa man nga nakakabangon itong ating mga kababayang Bicolano diyan sa Bicol, sa iba't ibang lalawigan sa Bicol, ay talaga namang may inaasahan pang isang panibagong bagyo na posible namang tumbukin, unang tumbukin itong lalawigan ng Catanduanes at makakaapekto rin sa kabuuan ng Bicol region sa mga susunod na oras. At ito, bombogenesis, posibleng hindi rin natin naalis na itong bagyong si may international na name na Manye, at pumasok man ito sa Philippine Area of Responsibility, tatawagin namang si Bagyong Pipito, sakali man na habang malayo pa ito sa kalupaan ng ating bansa, ay posible pa itong lumakas at hindi rin natin inaalis ang posibilidad na magirin itong isang ganap na super typhoon. Nako. Sige, ingat-ingat pa rin sa mga kababayan natin, Pamo Victor. Yan muna ang aking ulat panahon. Balik sa iyo, Bombo Genesis. Sa mga kababayan po natin, mga Kabombo Nation, pwede po ninyong subaybayan ang ating pong website, ang www.bomboradio.com, at makikita po ninyo mga dagdag na mga updates po dyan. Yung po mga paabiso, particular na dyan sa mga lugar na inasahan pong dadaanan nito pong bagyong Ophel ngayon pong hapong ito hanggang sa mga susunod pang mga araw. Or pwede rin po ninyong bisitahin, mga kabombo, ang Facebook page ng Bombo Radio Philippines. I-type lamang po ninyo Bombo Radio Philippines at makikita po ninyo mga dagdag na mga development. Ano po yung galaw ng bagyo, ano po yung mga forecast, ano po yung mga tracking ko nito, at yung posibleng mga lugar na maapektuhan ng naturang bagyo. Manatili lamang po nakatutok, mga kabombo. Pwede rin po sa pamagitan po ng ating mga provincial station, at ibibigay po namin sa inyo yung mga dagdag na mga development, mga detalye dito ho sa mga sama ng panahon. Oras natin, meron na ho tayong 12 minutes bago makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Kuha tayo ng mga development din. Ito daw hong kabuang standby fund ng gobyerno para ho sa mga apektado ng kalamidad. Mahigit 80 million pesos na lamang, ayon po sa Department of Social Welfare and Development. Yung mga bago o mga bagyo na posible pong mabuo sa susunod na buwan, inaasahan pong sa bahagi po ng timog naman na o sa may southern part ng Pilipinas ang magiging direksyon o yung pong tatahaking direksyon naman ito, batay pa rin po sa pag-aaral ng ilang mga eksperto. Makidetalye po tayo sa balitang ito sa pag-uulat ni Bombo Kelly Cordero. Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development na dire-diretso lang ang kanilang pag-produce ng family food packs at may sapat daw na supply ang ahensya para sa mga individual o pamilyang apektado ng sunod-sunod na bagyo. Ayon kay DSWD Director Michael Christopher Matay, may kabuuang standby funds ngayon ng gobyerno na nasa 80,262,862 at mayroon din kasalukuyang 1,394,657 na family food packs na nakahanda ang ahensya. Maliban pa rito, may 860,611,695 na halaga ng non-food relief items ang ahensya, gaya na lamang ng hygiene, family at kitchen kits. Ang response natin sa mga regions na affected ay continuous at tuloy-tuloy, and we are aggressively producing our family food packs. Wala pong pause ito, talagang dire-diretso lang ang production ng mga family food packs. Sa Region 2, to be exact, there is a 92,302 family food packs in the region.
Samantala, inihayag naman ng State Weather Bureau na 1 hanggang 3 tropical cyclones ang inaasahang mabubuo at papasok sa Philippine Area of Responsibility sa Disyembre. Ayon kay Director Marcelino Villafuerte, inaasahang parting south naman ang tatahaking direksyon ng mga susunod na bagyo. After nitong si Pipito, no, pagka nakalipas na itong si Pipito, inaasahan natin by weekend siya nandito sa atin, ano? By first few days next week, yun namang hanging amihan ay maaari na siyang mag-onset. At kapag ka ito ay nag-onset na, kumbaga may northeasterly wind flow na tayo and well-established na siya, more of ang mga tropical cyclones once na nabuo ay more to the south yung kanyang tatahaking path. So roughly, Visayas, Mindanao areas naman yun. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang mga balita, bagaman napigilan ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang nakagawiang pagbumura, abay ilang beses naman siyang nakitang nagalit sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes kahapon. Kapansin-pansin sa kalagitnaan ng pagdinig na ilang beses din na nawala ng kontrol ang dating Pangulo at nagalit habang nasa kasagsagan ng pagdinig. Ilan dito ay habang pinipigilan siyang magsalita dahil sa hindi pa siya kinikilala ng committee chair habang paulit-ulit siyang tinatanong sa kanyang Jaguar. At habang nagsasalita si dating Senador Leila de Lima at Senador Antonio Trillanes at iba pang mga pagkakataon sa naturang pagdinig. Pinakamalala dito, mga kabombo, yung naging nainis nga ang dating Pangulo sa naging expose o pag-expose itong si Trillanes sa hinggil sa umunoy maraming joint bank account ng dating Pangulo at ni Vice President Sara Duterte. Sa sitting arrangement kasi ng Quad Committee, pinagtabi sina Duterte at pumapagitna nga itong si De Lima at sumunod kay De Lima ay itong si Trillanes ay pinaupo sa kaliwa naman nitong si Duterte at tanging 2 upuan lamang ang pagitan nila. Sa 2 upuan na ito ay nakaupo sina De Lima at maging si Father Flaviano Villanueva, ang isa sa mga kilalang kritiko ng Duterte Jaguar. Noong nagbibigay na ng pahayag nga itong dating senador na si Trillanes, tinangka ni Duterte na ibato ang kanyang mikropono, partikular na itong mic stand kay Trillanes habang pinipigilan naman siya ng kanyang dating mga appointee tulad ni dating Executive Secretary Salvador Midaldea at dating Labor Secretary Silvestre Bello III. Balikan natin ang bahagi ng naging tensyon sa naging pagdinig nga ng House Quad Committee kahapon. Ngayon na. Wala pong galunan. I'll give you, sasampling ko sa Mr. Chairman. Session suspended. Session suspended. Order, please. Order. Please observe proper decorum. We are in a committee hearing. We have already stressed from the very beginning that the proper rules, decorum, will be implemented. Mga kabombo, ilan lamang yan sa mga naging kaganapan nga kahapon sa isinagawang ika-11 pagdinig ng House Quad Committee. At maging itong si dating Senador Leila de Lima ay inambaan din ng dating Pangulo nang mistulang hindi nagustuhan nga ang reaksyon ng dating senador hinggil naman sa usapin ng sinasabing mother of all drug lords na itinatanggi nga ng dating senadora. Kinalaunan ay humingi rin ng tawad itong si Duterte at sinabing init lamang iyon ng kanyang ulo. Narito naman ang bahagi ng paghingi ng tawad ng dating Pangulo. The hearing is now resumed. Chairman? Yes, Chair. SDS. Mr. Chair, may I move with priority? Former Mr. Chairman, President, I just would like to apologize for the unbecoming behavior. Init sa ulo lang yun. thank you very much for your apology. It is accepted, and I hope that the others beside you would also observe proper decorum. So, but thank you very much for your apology.
Samantala habang pinupuna din si Duterte ni Gabriel Representativa Arlene Brosa, sa tuloy-tuloy na pagsasalita nito, tumaas naman ang boses ng dating Pangulo at sumagot na hindi dapat pigilan sa kung ano ang dapat nitong sabihin. Ilang ulit ring kapansin-pansin na tumaas ang boses ng dating Pangulo sa kabuuan ng pagdinig habang sumasagot naman sa mga kongresista, ngunit hindi naman dumating sa puntong ipinasight in contempt ang dating Pangulo. Di tulad ng ginawa sa mga naunang uncooperative resource person ng Quad Committee. 20 minutes na makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa kaugnay pa rin mga balita sa kabila po ng hayagang pag-imbita nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga investigador ng International Criminal Court na pumunta dito sa Pilipinas kahapon. Nanindikan ang kampuho ng dating Pangulo na wala pa ring jurisdiksyon ng international body dito ho sa ating bansa. Matapos ang ilang beses na pagkakaungkat sa investigasyon ng International Criminal Court ukol sa umano'y crimes against humanity na nagawa nitong si dating Pangulong Duterte nung siya'y Pangulo pa ng Pilipinas, hiniling ni Duterte sa Quad Committee na mabigyan ng kanyang abogado ng pagkakataon na ipaliwanag ang kanilang panig sa kung bakit tuluyang kumalas noon ang Pilipinas sa International Criminal Court noong kanyang kapanahunan. Narito ang bahagi po ng paghiling ni dating Pangulong Duterte. Thank you for Your that. Honor, may I be given a chance to respond? Marami na masyadong tao ang sasagsalita against me. At least give me also only one person to, my lawyer, to give his piece of the legal issues involved. To be fair, with the indulgence of the members of the committee, we will allow the lawyer of the former president to speak before the Quad. Binigyan naman ng komite magkakabombo ng 5 minuto itong si dating Executive Secretary Salvador Medialdea upang siya'y makapagsalita. Ayon kay Medialdea, kumalas ang Pilipinas sa Rome Statute noon pong 2018 at naging epektibo ito matapos ang isang taon. Ito ho'y noong 2019. Gid ng dating Executive Secretary, bagaman may mga umugong ng investigasyon noong mga taong iyon ukol sa drug war ng dating Pangulo, wala umanong actual investigation na nangyari. Inihalimbawa rin ng dating Executive Secretary ang umano'y desisyon na inilabas ng International Criminal Court noong 2021 ukol sa pagpapatuloy ng drug war. Sa naturang desisyon ay may 5 International Criminal Court judge at 2 sa kanila ang nagsabing wala ng jurisdiksyon ng International Criminal Court doon sa kaso. Bagamat 3 judge ang pumabor na ipagpatuloy ang investigasyon, ito ho'y sumasaklaw ng mga kabombo doon po sa crimes against humanity umano nitong si dating Pangulong o laban kay dating Pangulong Duterte. Sinabi nitong si Executive o dating Executive Secretary Medialdea na hindi nila tinukoy o sinagot kung meron ba talagang jurisdiksyon ang International Criminal Court sa naturang issue, bagay na itinuturo o ginagamit ngayon ng kampo ng dating Pangulo bilang pagpapakita ng kawalan ng jurisdiksyon ng International Criminal Court dito sa Pilipinas. Balikan po natin ang naging pagpapaliwanag itong si dating Executive Secretary Salvador Medialdea. Attorney Medialdea, please be reminded that the time will be limited. Yes, So sir. you are given 5 minutes. This will be very short, sir. Ma'am, we withdrew from the statute in 2018. The ICC had a period, within a period of 1 year to conduct the investigation. The fact is there was no investigation ever conducted. Right? Okay, so that's for you to... Second, there was a decision rendered by the ICC in 2021. It was a decision wherein 3 of the justices said that the investigation should proceed while 2 others dissented. The 2 of those who dissented mentioned that we could no longer proceed with this because there is no longer any jurisdiction on the part of ICC. They were outvoted. But did the 3 however, the 3 did not take note of the jurisdiction, did not issue on the issue of jurisdiction. I think we should review the decision on that, sir. I think there is a misrepresentation. There was no mention about any
jurisdiction. If they had no jurisdiction, how could they rule? They had no jurisdiction, Mr. Chairman. Bahagi po yan ng paliwanag mga kamumo ng dati pong Executive Secretary ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, si Attorney Salvador Medellea. Samantala sa kaugnay na balita, tinawag din nating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na isang silly court ang International Criminal Court dahil sa naging pag-atras ng Pilipinas sa napipintong investigasyon nito sa war on drugs at extrajudicial killings sa kanyang administrasyon. Sa naging pagdinig ng mababang kapulungan ng Kongreso, hinggil yan sa naging extrajudicial killings umano sa kampanya na war on drugs ng dating administrasyon, sinabi nito na makailang ulit na pumalya ang International Criminal Court na mapanagot sa batas ang mga gumagawa ng mga karumal-dumal na mga krimen gaya umano ng mga leader sa Africa na pumatay ng kanilang mga nasasakupan. Dagdag pa ng dating opisyal, wala namang umano ginagawa o ginawa ang naturang korte at wala umano ni isang napakulong nito. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ng dating Pangulo. If that was your belief, why did the Philippines withdraw from the International Criminal Court? Hindi man, it's nothing to do with itong The drug war. May I know the reason why you withdrew from the International Criminal Court? It's a silly court. I'm sorry, sir? It's a silly court. It's a silly, okay. It's a silly court. Walang ginawa yan. Wala namang nakulong. Wala namang basta puro demandal yan. We have seen a lot of leaders, world leaders from Africa committing acts of murdering his neighbor. Wala man ako nakita, sir, na narinig nila na. Samantala, masanda umano niyang harapin ang kapwa niya Pilipino ng walang abogado kesa iharap siya sa isang puti dahil hindi umano niya hahayaan husgan siya ng mga banyagang wala namang daw alam sa lahat ng kanyang ginawa na ano ay para naman sa kapakanan ng kanyang bayan. Narito pa ang pagpapatuloy ng kanyang paliwanag. Sir, hindi ako believe sa puti. I would rather face a Filipino. Baski ako, wala akong abogado. Ako lang. And he can sentence me to death or to reclusion perpetua. Basta korte ng Pilipino, I will abide by it. I will allow a foreigner to judge me for the things that I had to do during my time as President of this Republic. Ayon pa sa dating Pangulo, mas mataas umano ang tiwala niya sa korte na dito sa Pilipinas kesa sa korte ng International Criminal Court o kahit sino pang banyagan. Narito pa, pakinggan pa natin ang patuloy na paliwanag ng dating Pangulo ng Bansa. So you trust the Filipino courts more than the ICC? Of course, sir. Of course, and they can have the special prosecutor or whatever. Sila na ang mamili. The administration, kung sino man ang nandyan, will have a choice of what prosecutors, kung anong tawagin nila, o create a special court. Wala akong problema, sir. Congress can do it. They can enact a law creating a special, and they can go back to the so-called crimes that I committed, and I will willingly submit. Pag sinintensyahan ako ng korte, sir, ng Pilipinas, okay, even if it is really against my freedom. Samantala, matatandaan naman na sa naging pagdinig nga ay hinamon niya ang International Criminal Court na magtungo dito sa Pilipinas at isagawa na ang kanilang investigasyon hinggil sa kampanya ng kanyang nakalipas na administrasyon kontra illegal na droga. Kuha tayo ng mga reaksyon mula po sa Palasyo Malacanang, mga kabumbuka. Ugnay pa rin po dito sa naging pagdinig kahapon. Lalo doon ho sa hayagang mistulang paghamon itong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga investigador ng International Criminal Court na agad pong magtungo o ngayong araw magtungo na dito sa Pilipinas para mag-imbestiga na. No? Dahil posibleng baka hindi raw ho siya maabot ang buhay. Sabi ho niya kahapon doon sa pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Live report mula po kay Bombo Annalise Soberano.
Nagsalita na nga si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ukol sa naging pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakahanda na itong humarap sa investigasyon ng International Criminal Court ay kanyang personal na desisyon at walang magawa na dito ang pamahalaan. Ito ang inihayag ng Pangulong Marcos sa isang ambush interview dito sa Cavite matapos hinga ng pahayag ukol sa sinabi nga ng dating Pangulo. Ayon kay Pangulong Marcos na kung ito ay desisyon ng dating Pangulong Duterte, hindi nila haharangin ang International Criminal Court. Binigyang diin ng Pangulo na hindi din naman tutulong ang gobyerno o makipag-cooperate. Kung maalala, sinabi ni Duterte sa Quadcom hearing ng Kamara na nakahanda siyang magpa-imbestiga sa ICC at kung maaari ay ngayong araw na pumunta dito ang International Probe Team sa bansa. Binigyang diin ng Presidente na patuloy na ninindigan ang kanyang administrasyon na hindi makipagtulungan sa International Criminal Court. Pakinggan natin ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Comment of the Executive Secretary, the former Chief Justice. If lang gugustuhin ni PRRD, hindi naman kami haharang doon sa ICC. Hindi lang kami tutulong. Ngunit, kung pumapayag siya, magpapakita. Ang pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nandito ngayon sa Tagaytay City si Pangulong Marcos para dumalo sa kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas Top Level Management. Siya ang guest speaker ng KBP. Kaninang umaga na pinangunahan naman ng Pangulong Marcos ang pamamahagi ng tulong na nasa 4,233 beneficiaries mula sa 21 cities and municipalities sa probinsya ng Cavite. Nakatanggap ang mga ito ng tulong mula sa Pangulo. Ang mga ito ay mga kababayan nating lubhang naapektuhan ng nagdaang bagyong Christine. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nanguna sa pamamahagi. Live mula dito sa Tagaytay City, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Oras na natin 28 minutes makalipas o bago po sumapit ang alauna ng hapon. Sa ating pagpapatuloy, mamaya mga Kabumbong-Castor Nation, ang Department of Justice hindi pa raw tiyak kung kailan po makakabalik ng Pilipinas itong si retired Police Colonel Royina Garma. Abangan po yan. Pag in the mood for beach, time for Dunkin' Iced Spanish Latte. Pag sweater weather, time for Dunkin' Brewed Coffee. Pag nagkayaya ang magbike, time for Dunkin' Iced Americano! Anytime is Dunkin' Coffee time. My hot and iced coffee for any moment, any vibe, anytime. Eh, ikaw? Time for Dunkin' Coffee, hot or iced. Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa pagpapatuloy pa rin po ng ating balitaan, mga kabombo, hindi pa rin po tiyak ng Department of Justice kung kailan makakabalik sa Pilipinas itong si retired Police Colonel Royina Garma matapos siyang maharang at madetene doon ho sa Estados Unidos sa pamagitan ng mga US authorities dahil huyan sa kanseladong pasaporte kasama ang kanyang anak ng babae. Ayon kay Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, wala pa silang hawak na impormasyon sa kasalukuyan. Paliwanag ng kalihim, kailangang ayusin muna ang mga kaukulang dokumento sa Estados Unidos bago tuluyang makabalik o mapabalik ang mag-ina dito ho sa Pilipinas. Kung maalala, hinarang ng mga tauhan ng US ang dating colonel, kabilang po ang kanyang anak, matapos na kanselahin ang kanyang US visa. Sa batas po ng Estados Unidos, hindi humaaring pumasok daw sa kanilang bansa ang mga individual na sangkot sa tinatawag na crime against humanity. Kahapon ay una nang kinumpirma ng Justice Department na babalik na sa Pilipinas itong si Garma, ngunit walang Garmang nagpakita dito ho sa ating bansa. Kabilang nga itong si Garma sa mga tumayong resource person ng Code Committee ng Kamara de Representantes na siya pong nagsiwalat sa pagkakasangkot umano nitong si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte doon sa reward system para ho sa mga pulis na makakapatay ng mga drug personalities. Samantala, mistulang pinalibutan ng mga kritiko si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa kanyang pagdalo sa ika-11 pagdinig ng Quad Committee ng Kamara de Representantes. Maliban kasi sa mga kaanak ng mga biktima ng war on drugs, nasa loob ng naturang session hall
ay naroon din ang mga kritiko ng drug war at maging ang mga nagsisilbing legal counsel ng mga drug on war victim. Sa sitting arrangement katabi ng dating Pangulo nga ang kanyang kilalang kritiko. Ito ay masugid na kritiko ng dating Pangulo, walang iba, si dating Senador Leila de Lima at nakaupo naman ang dating senador sa kaliwa ng dating Pangulo. Katabi rin ni de Lima ito si Father Flaviano Villanueva, ang isa sa mga kilalang kritiko rin ng war on drugs ng dating administrasyon. Sa kanan ni Duterte ay nakaupo sina Attorney Chel Diokno at maging si Attorney Cristina Conti, dalawa sa mga nagsisilbing legal counsel naman ng mga biktima ng umano'y madugong war on drugs. Katabi rin ni Conti si Attorney Nery Colmenares, isa sa mga kritiko ng dating punong ekotibo. Bagaman kasama-sama ng dating Pangulo ang ilan sa kanya mga dating appointee, tanging sa likuran lamang ni Duterte pinaupo ang mga ito at pinapanood lamang sa naging pagdinig. Sa iba pang mga updates, kinumpirma naman itong si Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na nasisimulan na ng binuong task force on extrajudicial killings ang pagsasagawa ng investigasyon sa drug war ng nakalipas na administrasyon. Sa naging pahayag nitong si Remulla, sinabi nito na naghahanap na ngayon itong mga ebidensya ang grupo o naturang task force upang magsimulan ang pagbuo ng matibay na kaso laban sa personalidad na sangkot sa madugong drug war. Una nang binuo ng Department of Justice ang Task Force EJK at inatasan si Prosecutor General Richard Anthony Padulion at mga opisyal ng National Bureau of Investigation na pangunahan ang kanilang investigation. Bilang bahagi ng investigasyon, plano rin ng grupo o ng task force na makipag-coordinate sa tumayong witness sa mga naunang pagdinig ng Senado at ng Kamara sa nakalipas na Duterte administration. Samantala, iginit din ng Department of Justice na sa ngayon ay wala pang deadline ang itinatalaga para matapos ang pagbuo ng kaso na ihahain sa mga personalidad na sangkot. Sa kaugnay pa rin balita, inamin naman ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na hindi totoo yung ikinukwento niya na meron siyang inilaglag na kidnapper mula po sa isang lumilipad na helicopter. Sa pagdinig nga ng House Quad Committee noong kahapon, sinabi o tinanong nitong si Manila Representative Bienvenido Abante Jr., ang dating Pangulo, kaugnay po sa sinabi nito noong 2016 na lumabas sa malaking mga pahayagan. Tinanong itong si Abante, si Duterte, kung sa palagay ba nito ay justified ang aksyong ito. Humingi ng paglilinaw si Abante sa dating Pangulo at sinabi nitong si Duterte kung ito ba ay totoo o kung biro lamang. Pero sabi ho na dating Pangulo, ito ho'y kwento lamang. Ang pahayag nitong si Duterte kaugnay po sa paglalaglag ng isang individual mula po sa lumilipad na helicopter ay isa po sa mga subikat na sinabi niya noong 2016 kahit noong bago pa man siya umupo bilang Pangulo ng Pilipinas. Samantala, ipinahayag ni Representative Jervil Luistro na maaaring managot si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa mga pinatay sa kasagsagan ng war on drugs. Kasunod ito ng pag-akon ni Duterte na responsibilidad niya lahat ng nangyaring madugong kampanya. Dagdag pa ng mababatas, ang pananagutan na ito ay sa ilalim ng tinatawag ho na theory of conspiracy bilang isang principle ng inducement. Aniya, at hindi gagawin ng kapulisan ang pagpatay noong war on drugs kung hindi ito iniutos ni Duterte at sinabing may magiging reward bawat mga drug personalities na mapapatay. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni Representative Jervil Luistro. Going back to your statement that you are taking full legal responsibility to all the victims of war on drugs, both legal and illegal. It is my humble submission, Mr. Chair, that the former president can be considered liable for all these crimes under the theory of conspiracy by being a principal by inducement. I wish to manifest, Mr. Chair, that without the order, without the reward, these police operatives should not have resulted to killing a huge number of victims of war on drugs. Bahagi yan ng paliwanag ni Representative Jervil Luistro. 21 minutes mga kabombo bago po sumapit ang alauna ng hapon. Kuha naman tayo ng mga development mula po dyan sa may Senado. Itong hiling po nitong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na madaliin ng International Criminal Court na imbestigahan ang kanyang drug war
nagsisilbi raw kung palaisipan para kay Senate President Escudero. Si VP Sara naman kinatigan ng panawagan ng ama na madaliin ang investigasyon. May update po dyan si Bombo JC Galvez. Palaisipan ngayon para kay Senate President Francis Chis Escudero kung papaano i-operationalize ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang hiling nito na madali ng International Criminal Court na imbestigahan ang kanyang madugong war on drugs, gayong siyang dahilan kung bakit kumalas ang bansa sa ICC. Kasunod na rin ito ng pahayag ni Duterte sa pagharap nito sa House Quad Committee hearing kung saan sinabi niyang bilisan na ng ICC na silipin ang kanyang war on drugs campaign at baka mamatay na siya at hindi na siya maimbestigahan. Ayon kay Escudero, hindi na kailanman bahagi ang Pilipinas ng ICC dahil mismo ang dating punong ehekutibo ang kumalas noon. Git pa ng senador, manghihimasok lamang ang ICC sa bansa kung hindi talaga gumagana ang justice system ng Pilipinas. Sampalaan niya, so di katurat sa ating husgado na muni ng ICC na madali ng investigasyon na mayroon namang gumaganang justice system sa bansa. Paano ulit i-operationalize ni Pangulong Duterte na madaliin yung ICC? Siya yung umalis doon. Hindi na bahagi ang Pilipinas ng ICC dahil sa kanya. Tapos ngayon, papamadaliin niya yung ICC? Again, babalik kayo tanong. Paano ngayon i-operationalize yan? Mas magandang tanongin siguro siya kung paano niya balak gawin yon. Kaya wala tayo doon dahil sa kanya eh. So paano niya ngayon pagsasabihin at papamadaliin yon? Samantala, kinatigan naman ni Vice President Sara Duterte ang panawagan ng kanyang ama na madali na ng ICC ang pag-imbestiga sa madugong war on drugs. Exactly as it is. Gusto niya na siguro na ipagsabay na yung investigation ng Quadcom sa EJK and ng ICC sa EJK para siguro magawa na at matapos na. Magugunit ang sinabi ni VP Sara na hindi na siya umasa pa na magiging patas ang pagdinig ng House Quad Committee hinggil sa madugong war on drugs na pinamumunuan ng kanyang ama na si dating Pangulong Duterte. Malinaw anya na political persecution ang ginagawang pagsisiyasat sa kanyang ama. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras natin mga kabombo, meron na lamang ho tayong 17 or 18 minutes bago po sumapit ang alauna ng hapon. Ipinagpapasalamat naman ngayon ng Department of Social Welfare and Development sa Department of Budget and Management sa mabilis po nitong pagtugon doon sa pagpapalabas ng karagdagang pondo na hiningi ng social welfare. Ito ay upang matiyak na sapat ang supply ng mga relief packs o itong mga family food packs sa mga relief operations na inihahatid po ng naturang ahensya sa mga naapektuhan ng bagyo. Ang pondo ng ahensya ay nakalaan po sa produksyon ng family food packs, non-food items at iba pang mga tulong. Sakop rin po ng kanilang pondo ang paghahatid at mobilisasyon ng mga relief goods, lalo sa mga lokal na pamalaan na pinaka-naapektuhan ng sama ng panahon. Nagpapasalamat rin ang kalihim sa suporta po ng Department of Budget and Management sa kanilang effort na mapunan ang kanilang mga stock, lalo na sa kanilang mga regional warehouse. Samantala, walang natukoy ang Philippine National Police na sangkot na pulis na tumulong sa pagtakas si dating Bamban Mayor Alice Go noong Hulyo. Ito ang iniulat ng Philippine National Police sa gitna naman niya ng pagbusisi ng panukalang pondo ng Department of Interior and Local Government DILG at attached agencies nito para yan sa susunod na taon. Sinabi ng Philippine National Police sa pamamagitan nga ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na nagkasa ang ahensya ng Internal Investigation at wala raw silang nakitang pulis na sangkot sa pagpuslit ng dating alkalde ng Bamban. Samantala, sumingit naman si Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada upang tanungin kung may sangkot ding politiko sa pagtakas ng dating alkalde. Ayon kay Tolentino, wala rin na natukoy na sangkot na mga politiko. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang bahagi ng paliwanag ni Senate Majority Leader Francis Tolentino at maging itong Senador Risa Hontiveros at Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. So, nagkaroon ba ng investigasyon kung merong hindi man mataas na opisyal pero ibang mga opisyal, mataas man o mid-level or low-ranking na kawani ng ating kapulisan na naging bahagi in any way sa pagpapatakas kay Guo Huaping? Kasi napaka-misteryosong nakatakas siya na
panay mga dayuhan lang daw ang tumulong at walang kababayan ang tumulong. Karon po, Your Honor, ng investigasyon at ang resulta ay wala talagang na tukoy na involved na miyembro ng Philippine National Police. Base sa inyong intelligence arm sa kapulisan, meron bang mga na-involved na politiko sa pagtakas ni Alice Go? Base rin po sa investigasyon kay Alice Go, sa custodial investigation, wala rin pong natukoy na involved na politiko. Sa kasalukuyan mga kabamot ka sa nation, nakakulong ngayon si Go sa Pasig City Jail dahil sa kasong qualified human trafficking sa Pasig Regional Trial Court at haharap din sa kasong may kinalaman sa illegal na pogo dyan sa Valenzuela Regional Trial Court. Sa iba pang mga development, personal na tinanggap ni Vice President Sara Duterte ang imbitasyon sa kanya ng House Committee on Good Government and Public Accountability. Ito ay para sa investigasyon ukol sa umunoy maling paggamit ng confidential and intelligence fund ng Office of the Vice President at ng Department of Education na kanya pong pinamunuan noon. Si VP Sara ay nasa kamera ho hanggang kagabi habang nakasalang ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte sa House Quad Committee hearing. Pinirmahan ni VP Sara ang imbitasyon na sulat ng chairman ng Good Government na si Representative Joel Chua. Nakasad dito na imbitado si VP Duterte na humarap sa pagdinig sa Nobyembre 20. Yan po'y gaganapin sa araw ng Miyerkules sa susunod po na linggo na magsisimula ng alas 10 ng umaga. Iginiit sa imbitasyon na kailangan ang presensya ng Vice Presidente upang mabigyang linaw ang mga kwestiyon sa paggamit po ng confidential funds. Una nang pinatawan ng contempt at ipinaaresto ng komite ang 4 na OVP officials habang muling nagpadala naman ng sampina ang naturang panel doon po sa Chief ng Office of the Vice President o Chief of Staff ng Office of the Vice President na si Attorney Zulica Lopez. Samantala sa iba pang mga balita, nagbigay ng pahayag ang Foreign Ministry ng China hinggil sa patuloy na nagaganap na tensyon sa pagitan ng Philippine Coast Guard at Chinese Coast Guard sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ayon kay Chinese Foreign Minister spokesperson Lin Yan, ang naging dahilan umano ng pagtaas ng alitan sa naturang teritoryo dahil umano sa mga infringement activities na isa munong pamumukaw sa kanilang mga lakas militar sa West Philippine Sea. Isa rin umanong banta sa soberanya ng kanilang bansa ang mga ginagawa umano ng Philippine military personnel sa naturang pinag-aagawang teritoryo. Ang mga aligasyon na ito ay kasabayan sa patuloy na pangharas at pangbubuli ng China Coast Guard sa hukbong pandagat ng ating bansa. Nagbigay naman ang kanyang pahayag si Department of National Defense Secretary Gilberto Tidoro at sinabing napipressure umano ang China para makuha na ang inaangking teritoryo sa West Philippine Sea. Samantala, tiniyak naman ang kalihim na hindi isusuko ng Pilipinas ang sovereign rights nito sa China, bagkus ay patuloy lang ang hukbong dagat na ipakita ang presensya ng Pilipinas sa naturang teritoryo. Sa iba pang mga updates, nakatakda namang bumisita sa Pilipinas United States Defense Secretary Lloyd Austin III sa susunod na linggo. Ito ay bahagi ng kanyang farewell call kay Defense Secretary Gilberto Chidoro Jr. at ibang mga defense officials sa Indo-Pacific region. Ito na ang ika-4 na pagbisita nitong si Austin III sa Pilipinas sa loob ng kanyang panunungkulan sa ilalim ni outgoing US President Joe Biden. Maliban sa Pilipinas, nakatakda ring bumisita si Austin sa Maylao Republic, sa Fiji at maging sa Australia at iba pang mga bansa. Inasahang magtatalaga itong si US President-elect Donald Trump ng bagong defense chief bago ang kanyang tuluyang pagupo sa Enero ng taong 2025. Batay sa inisyal na pahayag ng kampo ng nahalal na Pangulo, ang napipisil umanong magiging kalihim ng defense ay itong si Pete Hegseth, isang veterano sa Iraq at Afghanistan War. Samantala, magsisimula na sa Lunes, Nobyembre 18 ang aplikasyon sa gun ban exemption para yan sa eleksyon 2025. Ayon sa Commission on Elections o COMELEC, lahat ng exempted sa gun ban para sa darating na eleksyon ay dapat mag-apply para mabigyan ng Certificate of Authority na gagamitin upang payagan na magdala ng baril sa panahon ng halalan na magsisimula naman sa January 12 hanggang May 28, 2025. Ayon kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, ang mga automatic exempted na sa gun ban ay hindi kinakailangang mag-apply pa, katulad ng mga presidente, vice-presidente, mga senador at mga kongresista.
mga miyembro ng gabinete, mga piskal, NBI agents at iba pang mga agarang hindi nakasama sa naturang application. Tiniyak rin ng naturang opisyal na kapag nagpasa ng kumpletong dokumento ay mabilis din na maaprubahan ang kanilang aplikasyon. Aniya, 1 linggo lamang ay maaari na ring matapos ang buong proseso nito. Narito ang bahagi ng pahayag ni Commission on Election Chairman George Erwin Garcia hinggil nga dito sa GANPAM. Kasi sana nga doon sa mga mag-a-apply, alam nyo kaya kasi nagtatagal yung kanilang approval ng kanilang mga exemption. Kasi nga yung iba kulang-kulang yung mga documents. Kinumpleto niyo, we can promise you 1 week lang. 1 week lang ay ma-approve namin yung mga gun ban application. First, that's preparation para pasok natin ng January 12. Kasi mag-start na ang gun ban natin ng January 12. Diyan din mag-start yung election period na tinatawag. So, pakiusap lang natin po, avail of, meron din kaming online payment sa kumpletong dokumento. We can promise you 1 week lang. Tapos mga exempted na. No need for you to apply. Exempted na po automatically. Kasi dati naman binibigyan na rin namin sila. Samantala, ang sino mang lumabag sa gun ban sa panahon ng eleksyon ay makakasuhan ng election offense at maaaring humarap sa mabigat na kaparusahan. Oras natin, meron na ho tayong 10 minuto na labang at mag-aalauna na po ng hapon, mga kabumbog Nation. Nakuha po natin ang ating mga provincial reports sa oras na ito. Unahin po natin dyan sa may Northern Luzon, particular na po dyan sa may bahagi po, o dyan sa may Bicol region. No? Bigyang daan po natin ito kung update dahil nagsuspende ho ng pasok sa lahat po ng antas upang bigyang daan ang paghahanda sa posible pong epekto nito hong bagyong Pepito. Ito ho yung bagyo na nasa labas pa rin po ng Philippine Area of Responsibility na pwede po or maaari pong pumasok mamayang hapon. May update naman po dyan ang Bombo Radyo Legazpi. Maagang nagpatupad ng suspension sa pasok sa lahat ng antas ng mga lalawigan ng Albay at Catanduanes bilang paghahanda sa pinangangambahang epekto ng bagyong Pipito. Matatandaan na batay sa pagtataya ng State Weather Bureau ay posibleng ang Bicol Region ang isang sa mga tumbukin ng naturang sama ng panahon na ayon kay Albay Acting Governor Glenda Ong Bonggao sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na nagpasya ang pamahalaang panlalawigan na magpatupad ng early dismissal upang mabigyang daan ang pag-uwi ng mga mag-aaral sa kani-kanilang mga lalawigan at makapaghanda ang mga paaralan sa pagsiguro na ligtas ang kanilang mga kagamitan. Nabatid na inalerto na rin ang lahat ng mga disaster response units upang makapaglatag ng mga hakbang bago pa mang tuluyang makaapekto sa lalawigan ng naturang sama ng panahon. Samantala, sinabi ni Bonggao na natuto na ang karamihan sa naging epekto noong bagyong Christine kaya mas maagang nakapaghanda ang mga lokal na pamahalaan upang maiwasan ang anumang trahedya na dala ng pagbaha at pagguho ng lupa. Early dismissal sa classes at all levels in the entire province of Albay. Sa tingin ko, because of yung nangyari sa atin sa Christine, mas handa po ngunyan siguro talaga ang Albay. Hindi lang sigurado ako, pwede kang maging alerto kay Pipito, pero mas dapat mas calm kita. Samantala sa lungsod naman ng Legazpi, kabilang sa mga binabantayang hazard sa iyang malakas na hangin, mga pagbaha, landslide, storm surge at posibleng pagdaos-dos ng lahar. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo. Samantala sa iba pang mga balita mga kabumbog Nation, ang power restoration naman sa mga naapektuhan ng bagyong Nika sa Isabela, nasa 3 bahagi na, 6 naman na electric cooperative nagpadala na rin ng mga tauhang tutulong sa power restoration. Alamin natin ang buong detalye at tinutukan yan ng Bombo Radyo Kawayan. Nasa 3 bagdan pa lamang ang nare-restore ng Isabela Electric Cooperative o Isalco 1 sa mga nasirang transmission lines sa lalawigan ng Isabela. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Engineer Teodorico Dumlao Jr., Technical Services Department Head ng Isalco 1, sinabi niya na nasa 144 barangay sa pa lamang ang kanilang napapailawan mula sa kabuang bilang na 484 barangay sa kanilang nasasakupan. Karamihan niya sa mga napapailawan ay ang mga nasa backbone lines
lines ng Isalcoan habang isusunod naman nila ang mga papasok sa mga barangay. Isa naman sa hamon sa kanilang pagkukumpuni ay ang mga hindi pa madaan ng tulay sa lalawigan dahil sa nananatiling mataas ang antas ng tubig sa Cagayan River. Maliban rito, kinakailangan rin nilang tiyaking walang mga service drop wires ang nagkaroon ng pinsala upang maiwasan ang mga hindi kanais-nais na pangyayari lalo na sa mga papailawang kabahayan. Ngayong araw, inaasahan anyang darating sa Isalcoan ang mga augmentation mula sa 6 na electric cooperative sa Hilagang Luzon upang tumulong sa pagpapanumbalik ng tustos ng kuryente sa Southern Isabela na lubhang naapektuhan ng Bagyong Nika. Punteriya naman nilang maipalik ang tustos ng kuryente sa 90% ng nasasakupan ng Isalcoan ngayong linggo. Higit kumulang 484 na barangays, 144 na lang po yung hindi namin napapailaw, pero within the day, we hope na madadagdagan po itong mga pailaw natin. As far as towns is concerned, ang hindi pa lang nakakaranas ng ilaw, hindi pa namin napapailaw ngayon na bayan is itong bayan ng San Guillermo. Mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa Ilocos Region, itinaas naman muli sa Red Alert status ang ilang bahagi po nito mula po sa Blue Alert status kahapon dahil pa rin po yan sa banta ng Bagyong Ophel. Yung pagpasok pa rin po ng Bagyong Pepito, pinaghahanda na rin. May update po dyan ang Bombo Radio Dagupan. Itinaas na ang Red Alert status ng Office of the Civil Defense Region 1 sa Region 1 mula sa Blue Alert status kahapon dahil sa banta ng Bagyong Ophel. Sa panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Adrian Pagsulingan, ang Public Information Officer ng OCD Region 1, malaki kasi ang tsansa ng mga pagbaha at pagguho ng lupa sa ilang mga bahagi sa rehiyon, lalo na't may mga nararanasang mga malalakas na pag-ulan. Dahil dito, binabantayan naman ang mga bahagi ng Ilocos Region, gaya na lamang ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, northern portion ng La Union na nasa ilalim ng Tropical Cyclone Wind signals. Dagdag pa rito, may mga ilang kakalsadahan na rin sa Ilocos Sur na hindi madaanan at nakapagtala na rin ng landslide. Samantala, nakataas na rin ang gale warning sa rehiyon at seaboards kung kahit hindi mo na hinahayaang pumalaot ang mga mangingisda sa karagatan dahil na rin sa malalakas na alon at hampas ng hangin. Sa kabilang banda, binabantayan naman ang inaasang pagpasok ng Bagyong Pipito sa bansa. Kaugnay nito, nasa ilalim pa rin ng Red Alert status ang Pangasinan at patuloy ding minomonitor ang San Roque Dam sa level ng tubig. Mensahe naman ito sa publiko kung kinakailangang mag-preemptive evacuation ay sumunod na lamang para maiwasan ang mga hindi inaasahang insidente. Nagsara po yung gate po ng SRPC or ng San Roque Dam po kahapon dahil nga po, as preventive na din po na measure po nila na hindi po mag-overflow yung dam po na nasa kanilang area po. Sa ating mga kababayan, pag matsyag po, palagyan pong i-check po yung news, yung Facebook pages and websites po ng ating mga warning and surveillance agencies po para sa updated po, real-time na mga impormasyon sa mga bagyo po. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Dagupan, Bombo Mayra Resida nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Oras na natin 3 minuto bago sumapit ang 1:00. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo Police Report. Samantala, isang lalaki sa Iloilo abay binaril patay ang kanyang tiyuhin na tutol umano sa pakikipag-live-in nito sa isang miyembro ng LGBT. Alamin natin ang buong detalye tinutukan niya ng Bombo Radyo Iloilo. Patay ang isang lalaki matapos na binaril ng kanyang sariling tiyuhin sa Sitio Salngan, Barangay Purog, Putotan, Iloilo. Ang biktima ay si Joel Mamon Medes, 24 anyos at residente ng nasabing lugar. Ang suspect naman ay si Renante Mamon Dago, legalang edad, residente ng barangay Pararinga, Haniway, Iloilo. Ngunit pansamantalang naninirahan sa lugar kung saan nangyaring krimen.
Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na nag-inuman ang biktima at ang sospek. Aniya tutol ang tiyuhin sa pakikipagrelasyon ng kanyang pamangkin sa isang miyembro ng LGBTQIA+ community. Dahil dito nagtalong dalawa hanggang sa binaril ng tiyuhin ang kanyang pamangkin. Nagtamo ng sugat ang biktima sa kanyang dibdib na sang dahilan ng kanyang pagkamatay. Patuloy naman ang pinaghahanap ng mga pulis ang sospek na tumakas matapos ang krimen. Barangay Purog Pututan, Iloilo, nangyari ho yung insidente kung saan nabaril ho yung biktima. Yun nga ho, sa masamang palad, namatay itong biktima and hinahanap na po ng ating mga kapulisan yung suspetsado and kung hindi man ho mahuli, pagkasampahan natin ho ng kaukulang kaso itong suspetsado. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tuloy-tuloy lamang po sa pagsubaybay sa ating 31 fully digitalized AM at mga FM station gamit po mga kabombo ang ating social media accounts tulad po ng Facebook page, ang TikTok account, YouTube channel at pwede rin po sa pamamagitan ng ating Bombo mobile app na pwede po ninyong i-download via Google App Store at Apple App Store. Para sa dagdag pang mga balita mga kabombo, subaybayan po ang ating mga provincial station dyan sa may bahagi po ng Mindanao area. Nariyan ang Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, ang Bombo Radio Butuan, Bombo Radio General Santos at ang Bombo Radio Coronadal. Sa pagkakataong ito, sama-sama tayong mandalangin ng orasyon Brata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing. Mga kabombo at Kastar Nation, sa ating Christmas countdown, 41 days to go bago ang araw ng Pasko. And of course, mga kabombo Kastar Nation, 2 araw na lamang at gaganapin na po ang ating Dugong Bombo 2024, A Little Pain, a Life to Gain. At of course, kayo pa rin po yung aming pinapalahanan na magparehistro na sa pamagitan po ng ating mga provincial station. Yung pinakamalapit pong provincial station sa inyo, pwede po kanyong tunuhin para magparehistro ho roon. At makibahagi sa ating nationwide bloodletting activity camps this November 16, 2024. Sa araw na po ito ng Sabado. Luzon, Visayas at Mindanao. At maging sa buong mundo, yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News mula dito sa News Center Makati para sa number 1. It was trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo kahit kanino, nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo, ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radio. At Bombo Radio. Una nakalikad sa takna nga launa, balik diri sa pagpangalagad sa nga Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Istoryahan naton ining budget for 2025 sa nga Iloilo City Government. Ang may pinakadako sini nga budget banwa amo iya ang City Health Office, City Disaster Risk Reduction Management Office, kag City Social Welfare Development Office.
ang may pinakadako naman iya nga gastuhon ang syudad amo iyang kalahunan dam site. Ano pagid ang dugang nga mga impormasyon sina diri Manwa? I-check daton sa follow-up report kaupod sa kay Bombo Angel Tan. Jel sa report please Camille. Kumpirma diri Bombacham sang chairman sang Committee on Appropriation sa bahin sang Iloilo City Council nga may mga pila ka mga department head sa Iloilo City Government nga nagdiskusyon kadungan sa pagtalakay para sa budget sang Iloilo City bangod sa dako nga magastos sa Kalahunan Dam Site. Sa interview diri sa Bombo Radio, si Councilor Rex Marcos Sarabia, ang chairman sang nasambit nga komitiba, iging pahayag nga ginlabi sang General Services Office nga kinahanglan gid mabudgetan sa 2025 dako ni nga kwarta ang maintenance nila sa Kalahunan nga dam site Bombacham para nga matabunan ini sa insakto kag hindi maglusot ang methane gas. Kay ang nagagawa diri nga syempre samtang dispose bisang basura, first level ang basura ginatampukan ini siya gilayon sang lupa Bombacham para samtang naga-decompose ini siya hindi maglusot ang methane gas. Rason nga kung maglusot ini siya, makaguba ini siya sang environment. Ang munang ginalikawan gid ang sang GSO kag dapat mapatigayon gid ang ginatawag nga proper disposal. At the same time, ginabulubanta diri ka ginkumpirma mismo ni Engineer Neil Ravena nga yara sa 4.5 million pesos o kung tubtub 5 million pesos ang magastos nila monthly sa maintenance sang basura diri sa bahin sang Iloilo City. Kay ang analogy dira Bombacham, samtang nagadako ang population, mas nagadako ang volume sang basura nga makolekta nila, mas dako nga volume sang basura ang kinahanglan nga i-maintain kag i-dispose sang maayo. Kag tiginlabi ini siya sang GSO nga mapangitaan sang budget kag tinagsuggest diri ang Local Finance Committee nga kuhaan sa bahin sang budget sang CDRRMO ining para magasto sa GSO. Pero nagpathag man diri sanday Ma'am Donna Magno Balabang Bocham nga timi program of works man sila for 2025 pero tigin tagaan man nila ini sang leeway ining iya sang GSO nga ti sa maintenance sang Kalahunan nga dam site. Pero ang dako gid nga porsyon Bombacham ginpasulod diri sa ginpasar nga supplemental budget number 3 sang sangguni ang panglungsod nga nagalabot sa masobra 500 million pesos. So kung exact 501 million pesos nga budget dira siya ginpasulod ang iban nga porsyon. Pero ang kung balikan ta ining budget iya sang Iloilo City, ang amugay itong hambal nimo tatlo diri ka offices ang do primarily nagsaka ang City Health Office, ang CSWDO kag ang CDRRMO. Ti ang sa CDRRMO naglabot diri sa 206 million pesos ang ilang budget. City Health Office naglabot sa 92 million pesos. Kay ti ang iban diri Bombacham ang mga bulong bala amo ni nga rason nga dako ang sa CDRRMO miari diri nga for disaster fund gati ginakuan sang city kag si SWDO nga naglabot sa 7.2 million pesos kag according diri kay Attorney Sarabia kalabanan sa mga offices sa city kung hindi maintain ang budget nagtalaas except gin lamang sa City Mayor's Office nga nagbuhin sang 100 million pesos. So bunga tuig ang budget is around 1.9 million pero for 2025 ang budget is around 1,825,666,620 pesos Bombacham. So around 100 million ang ginbuhin. Pero with this one ining figures nga nagagwa kini dako di kuno ang kwan mo dako di kuno ang bulig sang percentage sang national tax allotment ti ini siya ang 2022 figures pa nga nakabulig diri sa Iloilo City. Kag ang sources naton for 2025 amo ning do medyo gin-cluster diri ni Attorney Sarabia nga do medyo hindi maka-maximize ang supplemental budget for 2025 kaysa subong iya ining budget is maximize na nga daan. Kumbaga, ang mga sources sa subong do medyo sagad kay wala na implement ining real property tax up to 100%. Madumduman ta Bombacham 60% lang ang gin-implement sang city. Rason nga ti do medyo tight gid ang city government. Pero kung istoryahan naman ang debt servicing, kumbaga ang city sa subong yara pa lang sa 5 to 6% ang debt servicing nga ti ang maximum is 20% per annual budget. Ti ang with the computation dapat ang baydance ng city is around
679 million pesos maximum every year. Pero ang ginabaydan sa mga utang sang city, sa mga investments man abi nga ginapamagi abi sa pag-utang sa bangko, yara pa lang sa 394 million pesos per year. Tido 2 month pabala ka nubo mo siyam, kag tido wala ara ako no sa good finance level ini Iloilo City Government, kag wala gid dapat sang ikabalaka man kung hindi abi makabayad ang city government pananglitan bala mo siyam. Kay miara pagali nga cash deposit ang city government nga nagalabot sa 5 billion pesos bombat siyam. Pamatian tabala ang kabahin diri sa nga nangin pahayag ni Councilor Rex Marcos Sarabia sa aton interview. Well, actually, natapos ng initial drafts ang ordinance kag natapos ko naman ang iyang committee report. Pero it's just that take kay gina-cooperate ni sa executive kag ginapat-check man sa City Budget Office. It appears may mga gamay na mga correction na pila ka bilog. Do hindi man na mayong idusot tagid nga half-baked siya kag may mga iba na mga correction, mas mayo nga maid-id ang ato na obra para klaro ang tanan. Sir, may ara ka tayo niyo siyang number kung kilang budget sa City Mayor's Office? Sa City Mayor's Office, actually, nag-reduce siya by about 100 million. If I'm not mistaken, I read this report. Ang budget ng City Mayor's Office is around 1,825,666,620 sa sinina tuig, pero in comparison sa last year, 1.9 billion ang iyang budget. So nag-reduce siya by around 100 million. So hindi mo nakadako ang ato na pag-increase sa budget kay bangod gin-reduce tagid by 40% ang ato na real property taxes. Siyempre nagapamati man kita sa sentimento sa ato na mga pumuloyo. Ang sources naton nag-increase man ang business taxes, nag-increase man ano. Pero ang inina estimation sa ato na sources, medyo sagad ni siya. Meaning to say, gamay ang margin for error. So, ang expectation for 2025, gamay guro ang mga exactly, gamay ang supplemental budget, gamay ang ato na excess collections, gamay aton savings, gamay, most likely, kung mag-supplemental budget kita sa savings, sa reversion na. So, hindi kita may-expect na dako ato na collection. When you're speaking about debt servicing sang syudad, sang Iloilo, nubo kita. Kaya actually, ang iyang maximum nga debt servicing na maximum, which is what you call maximum debt service capacity, 20% ina siya sang aton nga annual budget, which is 4.1 billion. So 20% sina ang pwede nato na bayaran every year sa pagbayad sang aton mga utang is at the maximum of 679.9 million. Pero sa subong na figures naton, ang ginabayaran ta subong as of 2024 is only 394 million per year ang ginabayaran naton. Kung i-compare mo siya sa 2024 budget, that's 6.75% sa debt service ceiling naton. Pero for 2025, nagnubo siya, nag 5.62. So nagnubo siya by 6.75, nagnubo siya to 5.62. So meaning to say good financial condition ng ato na syudad. Sir, anong offices sir ang doon nagka-problema gid or diin nga aspect din nagka-problema nga wala na po tuloy yung budget? Not necessarily. Kaya ang mga opisina after namon sa mga committee hearing, amenable naman sila sa mga bargainings namon, mga arrangement namon, amenable. Wala man sang may ginbuinan pero may panglabi na ipasulod sa supplemental budget kay ilabi sa pagsulod sa next 2025. Kag may maging panglabi man sila ng mga creation. May naglinaway sir nga department heads. May mga information, di sir nga doon nag-kuan ko na sir doon hindi man directly ilinaway pero doon nag-debate, nag-put into their ideas gid based sa sining budget counselor. Kag paano yung dinhandle niya sir? So let's just be transparent na lang kay wala man ta may ginatago sa inyo. Ang ginadiskurso to sang budget hearing is ang fund para sa soil coverage. Ang proposal dito, kiti medyo kulang ato na funds, ang proposal dito, itap dito ang disaster risk na fund. No, pero nag-opponer ang department head si Ma'am Donna, nag-opponer siya sang pag-credit dara sa ina na fund sa paggasto sang soil coverage. Mangin issue ni siya if hindi ma-properly funded ang soil coverage ang Calaunan dam site. Kay posible siya mag-leak ang mga methane. Malik ang methane, ma-poison ang atmosphere. Tapos kung mag-landslide siya, malik ang mga poison, mga contaminants sa mga bodies of water. Once malik sa bodies of water,
malapta na siya. So as much as possible, ma-address ina na concern para hindi mag-create sang disaster kung na muna. So that's why nanging justification na itap ang disaster fund. Pero syempre, I understand ang punto man sang CDRMO kaya mayaraman sila program of expenses. Mayaraman sila sang wishlist man sa i-utilize man sa ilan na budget. Gin-deliberate dito. Ngitaan lang paagi-anay for the meantime ang supplemental budget, which is why matugin pasar naman ang supplemental budget 3 na may 16 million na additional sa soil coverage. Gadako man ang ato na syudad mo, gadako man ang population. Could name 3 offices kaya you have to understand mas dako stress subong sa city government bangod sa Mandanas ruling. City Health Office, CDRMO, CSWDO, iban pa ng mga opisina. Actually, halos across the board tanan ng mga offices nag-experience ang increase sa ila budget. Exception lang ang City Mayor's Office nga nag-reduce by 100 million pesos. Oo. Bomba Cham na batian sang mga kabombo naton si Iloilo City Councilor Rex Marcos Sarabia. Tikay ining soil coverage kinanglan ini sa aton iyang landfill Bombo Angel kay tinakita man to iyang concern. Justifiable man ang concern sini nila, hindi man niya basta-basta nga pagpabayaan lang na kay ang open dam site makabig na naton nga illegal ti subong iya ang Kalahunan dam site ginatawag ni siya nga Kalahunan sanitary landfill na dira mo sa pagkainsindi ko kay ti do amo ni siya pinaka-common nga e-waste disposal technique diriya sa pungsod Pilipinas kag isa man gani sa problema karon kay daw nagakawad-an na sang lugar for sanitary landfill, no? Ti mayo pagani kita kay miara kita sang lugar so dapat hatagan taman sa nagakigo sini ang concern dira. Kung sabay naman sa City Social ang City Disaster Risk Reduction Management Office kay may mga ano tong term, mga program of works nga naparti ni sir or ginaplastar man iya karon sa nasambit sining opisina ti makabig taman ang importante man. Pero kung may ara man lang sang makabig naton nga mga medyos posibles, no? Nga maka-share dira abe or mahatagan sang dugang sini iyang piece sang isa kapay ang para iya sa aton sini nga sanitary landfill ti mas labing maayo gid kay ti ang konsekwensya sini hindi lang man kay si Miss Duna Magno ang maiguan or maiguan ang mapiktuhan, hindi lang man si Councilor Rex Sarabia, hindi lang man ang mga taga City Hall, taga City Government, bilog siniya nga pumuloy sa syudad sa Iloilo, and even now ang mga first town nga malapit sa Kalahunan sanitary landfill, no? Mabatyagan man nila ang epekto pananglitan iya nga ti maglabot sa punto nga hindi matagan sa nagakigo nga pagtamod ining aton nga sanitary landfill dira Bombo Angel. Amo na kay Bombo Cham, the reason why nga kung balik-balikan ta, ang increase sang budget sang Iloilo sa city sa Subong is around 14% siya, o kung let's just say 500 million pesos nga budget kung i-compare mo sa budget sa Subong nga tuig. Pero ang 2024 budget Bombo Cham, kung i-compare mo siya sa 2023 budget is around 21% ang increase. Do medyo nag-cut by 6 to 7% ang increase bala ko i-compare mo sa 2023 budget kay tiyan mo na ganing hambal because of hindi man be full implementation sang real property tax, pero gina-maximize ng city government kung ano ang pwede nila mahimo sa budget kag sa kwarta. Pero ti do ginalantaw diri nga do medyo tight ang supplemental budget by 2025 kay maximize gani kuno ang sources of funds. Pero with this 2024 Bombo Cham ginalantaw pagid possibly nga magka-supplemental budget number 4 para naman iniiya kuno sa bonuses sang mga empleyado sa Iloilo City Government. All right. Now, hindi ta lang man siguro gid iya nga masiling nakasalalay ang syudad sang Iloilo nga mabuhi kon dira lang niya masangat sa real property tax i-increasean inaabi.
or kung may gina-compare from 2023, 2022, naturalmente lang mana kay ti siyempre kada tuig nagadugang aton sining populasyon. Kag I do believe nga madamo pa man niya sang pamaagi, no, sa pagkolekta sang mga tax, hindi lamang kay ining real property tax nga makahatag man sang kaygayunan nga mapunduhan ang mga nagkalain-lain sini nga kinahanglanon sang syudad sang Iloilo, lakip na sa mga pumuluyo iya sa syudad sang Iloilo, Bombo Angel. Isa sinadira siguro ang pag minimize ang pagpangutang. No? Nalipay kita gani nga mayara sa mga public-private partnership, particularmente sa pagtukod sa mga dalagko siniya nga or pagpakayo sang duha ka dalagko sini nga merkado sa syudad sang Iloilo, no? Pero doon nakibot kita nga in order nga matapos, correct me if I'm wrong, no, but ang akon sini nga pag-insindi, in order nga matapos ang pipila ka mga project regarding sa pagpakayo sang mall, siguro ining mga mall nga funded by the city government, ti kinahanglan ta pa mangutang. Ano ganito nga public market rather, no? Ano ganito nga public market ang sang nagligad langin pangutangan 300 milyones para nga matapos kag mahuman? Ang Lapas, Arevalo, kag Haro, Mombotcham, kag ti ining actually ginutang nga di ba pasar to ligad ang kinanglan nga mga papeles sa subong amo ni ginsulod sa may supplemental budget nga fund na para sa pagbayad ng utang Mombotcham. For phase Phase 3 yata, phase 2 i-check ko lang ni siya Mombotcham kay tido for kuan siya mo mga pagpinta na ni siya do almost last nga phase na ni siya mo. Kung gamiton ko ang mentalidad kag kung gamiton ko ang ginburdo kag galing-galing sa utok sa mga kapitan, no, nga nagapanukot nga iyang project ni Samon face by face nga wala niya gintingobaw. Amo na bla? Di bla gel? Ang mga wala matapos nga proyekto? Di bla? Amo nang gimburdo sa utok sa mga kapitan mo. Tisikap, naburduhan man, amo man na i-explikare. Di bla? Ang mga proyekto sa mga public market ni, kung amo na nga mentalidad ang gamiton tabi, nga away na yan sa unap lang daan, nga away na naging tingob na. Nga isa lang naka-face, pagtapos na bla, humanda yun. Tikaron nga, may mga phase 2, phase 3 pa na. Kangaan mga utang naman ta. Di ba, Jel? Ina, kung gamiton ta ang mentalidad nga ginbordo sa mga punong barangay. Now, here comes sa mga proyekto na dapat tapuson, such as the market, public markets, mangutang naman tayo. Mangutang ta para magtaho maton sini nga merkado. Jel? Di ang muna naplastaran sang budget na Mombotcham kag ti do na hitso na sa bahin sang supplemental budget ni ang problema sa GSO about sa ining maintenance sang kalahunan sanitary landfill, at the same time ang sa rehabilitation sang markets diri sa bahin sang Iloilo City. Kag ti with this one ginahulat na gid lamang ang ano di ang budget ri Mombotcham sang GSO sa supplemental budget naglabot ni siya sa 44,714,419 pesos. Amo ni ang dogin insert para sa supplemental budget. Amo na parang medyo gamay-gamay na lang gawa sa annual budget ang makuha nila since nga do may surusubra pa sa budget sang city sa subong nga tuig. So gimpasulod sa supplemental budget, pero with this one ang taon na taon ang pila pagid abi kung ano ni nga mga correction sa bahin sang
Committee on Appropriations nga wala na siya napasara sa may City Council subong semana kag dugin ginaplanuhan nga by next week na lang ini siya kung naipasa Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radio, Bombo! Salamat gid Bombo Angel Tan. If the city government is running on a tight budget, ano ang primary solution or primary strategy para maganhagan abi? No? Para nga kung wala ini, basi kung pwede ta pamahatag sa iban nga departamento. Question ko is that dulao ng mga salaguron sang syudad. No? Dulaon ang mga redundant position. No? Inang walay mga kapuslanan lang, ara lang da, mapungko, madikwatro, mahilay-hilay, agyan mo sa opisina nila, galalaway sang tulog. Hindi man mapuslan sa mga taxpayer. No? So sa mga tinaga ni Bombo Cham, mga salaguron sang syudad. Kurit kao, salaguron sang syudad ako. Oo. Partida, bago lang ni Ayos Paos. Oo. Muna, a friendly advice sa aton sining mga kabumbo. Hindi iya sila nga buhinan tala nga dulaon tagidya mga salaguron sa syudad. Para nga ang ina nga budget mahatag ta pa sa iban sining nga opisina nga departamento agod nga makafunction sang maayo kag mangin mapinuslanon sa mga pumuluyo sa syudad sang Iloilo kag sa mga masunod pagid siniiya nga mga henerasyon siguro kalabot pa base pa lang. Why taman nga ginadisregard kag we acknowledge the 100 million nga ginreduce no sa budget sang city mayor. No? Maayugin ina. Kaya siguro, nakita man sang aton sining mga opisyales, ang ini, amo sinamusad to, hindi man gid siguro kinahanglanon gid iya. Pero I do believe nga damo pa dira iya sang kuan nga mga pamaagi. Just like marakon ikaw nagamanage sang household. No? Sa aton sining mga kabumbo. Kung sa isa kabalay may duha ka kwarto. Kag inang duha ka kwarto may tagsa-tagsa ka telebisyon, aircon. Tapos kumo medyo nakadawa-dawa, may ang isa ka kwarto may kaugalingon nga refrigerator, ang isa ka kwarto may kaugalingon pagidya nga refrigerator. Kung running on a tight budget ikaw, ang mga makabig naton nga nagadurubli o redundant, pwede naton ina nga madu-away. For example, imbes nga duwa ka aircon ang nagagana, pwede man guro ang piyak nga kwarto, electric fan lang anay. Di ba? Pwede man na iya nga kung tagduak bilog telebisyon nyo, ang isa lang anay mandar. Pero kung radyo kapin tagin kung may radyo kasang Bombo Radio, nga pwede sa battery, pwede sa kuryente, pwede mo ma-charge, may LED light, may flashlight, no? May sticker pa sa Bombo Radio, why gidya kontra tsimpo na. No? Updated ka pa sa mga balita, kag makapamati ka pa sa mga tahom siniya nga drama, matahom nga mga
sonata or music dira, kag makapili ka pa kunin ka mamati kay waya nakalansang sa isa lamang kay stasyonan. Anyway, sa aton sini mga kabombo, no? Ti inang pag-untat nimo por paggamit sang isa lang ka electric fan or sang isa lang ka aircon, or much better electric fan lang kamonay why lang sang aircon. Granting for the sake of discussion, abi sa isa ka pamilya ti nanay, tatay, mga kabataan, kung adlaw ay man yes balay kay nag-opisina man sila nagakanto sila sa eskwelahan nila, igo sila magpuli hapon na or gabi na. Tidira pa lang nga daan makabuhin-buhin na iya sa konsumo sa kuryente. Pagkagabi abi imbis duwa ka aircon mandar, ang duwa ka aircon hindi lang magandar, electric fan na lang. Pwede man sinaguro, isa lang ka telebisyon mandar, gaan lang sang oras. Di ba? Tiyan mo man kung tani na dira sa syudad sang Iloilo. Bangod nga sa kadamo sang salaguron sang syudad, ang kuntani iya nga pwede pa mahatag to iya nga pundo sa isa ka departamento, sa isa ka opisina, hindi na lang to makakanto sa ila kay ihatagan na sa mga salaguron sa syudad. Ano ba lang tinaga nga salaguron? Ginasagod ka lang, napakaon ka lang. Hindi ka man mapuslan. Di kung madula ina, basi kung makabulig-bulig, hindi lang nga basi, makabulig. Saton sini nga mga kabumbo. Sagad ko reeta, pabalo-balo kagin nga salaguron sa syudad. 30 minutos sa nakaligad sa takna sini nga launa. Pagbalik naton na banwa dugang ang mga balita kag impormasyon, istoryahan naton. Kay kumo may nagluntad sini iyang vehicular accident. Isa ka insidente, 3 patay. Mapabutang na kuno sang slowdown sign kag street light. Dito iya sa gintabuan sa Banwablan sa San Dionisio, no? I-coordinate pa ni ikuno nila sa Department of Public Works and Highways. Sa aton sini nga mga kabumbo, no? Pero damo man kita sa na-eksperyensyahan kag nasaksihan nga bisan gani may slowdown sign, may mga rumble strips, may mga street lights, so on and so forth, may nagaluntad gyapon nga aksidente. Kiti ang balilabla aksidente niya mo hindi mo na mapulong, no? Malikawan mo na, pero eventually sa aton sini nga mga kabumbo, no? Matabo gina sa wala nimo ginalauman nga tsimpo. Anyway, istoryahan ta na pagbalik ta, lakip na sila diri dugang pagin nga mga impormasyon sa bumbuanay sa udto, may kantanan sa mga public vehicle modernization na program nila. Kay sa probinsya, pwede pa kuno makapakonsolidate, pero ang taga-syudad, hindi na gid iya. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 10 to 16, 2024. After being absent for a while,
Ang Bini Band is overflowing with enthusiasm sa paghatag ng One Great Rock Entertainment sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Nobyembre 16, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga plaswala di Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga ibanay nga paraffol sa mga suki sa ang plaswala di Iloilo. Sa Nobyembre 17, Domingo, ginaagnang tanan nga mangin kabahin sa Eucharist celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, pangayuon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Ang Ilonggo nga si Jose Peping Tensay sang Haro, Iloilo ang pinakaunang nga Filipino nga piloto nga nakapalupad sang isa ka passenger plane sa 1925. Iniamo ang eroplano nga Curtiss Oriole biplane nga may ruta nga nagalawig sang 43 kilometro sa linsa Iloilo padulong sa Bacolod. Samtang ang pinakauna naman nga commercial airline sa pungsod kay sa Asia amo ang Iloilo Negros Air Express Company nga nauna pa sa Japan Airlines kay Singapore Airlines. May flight inihalin sa Iloilo padulong sa Manila, Bacolod, Cebu, Davao kag Zamboanga sang 1932 kag padulong sa Hong Kong, Bangkok, San Francisco, Shanghai kag India sang 1946. Bangod sini ginkabig ang Iloilo nga birthplace sang Filipino commercial air transportation. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kay isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang pinakaunang nga department store sa Pilipinas, ginbuksan sa Iloilo sa 1877. Ini amo ang Huskin and Company nga nahamtang sa corner Calle Real nga karon J.M. Basa kag Calle Santo Niño nga karon Guangco Street. Ginsuguran ini sang British businessman nga si Henry Huskin nga hinablo sang Vice Consul nga si Nicholas Loney kag upod nanday J.C. Huskin, Herbert Peter Huskin, George Menders Saul, A. Ponce de Leon, E. Garcia, kag Gregorio Manuel Loring Sr. Nagbaligya sang magkatuhay nga produkto kaangay sang groceries, hardware, stationery, mga hampanganan, alahas kag iban pa. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga sa lampaw-sampaw gid ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani daw malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Bangod hindi na ikaw maglakat, magpila, kag magpainit, agud mag-order sang pagkaon. Bangod sina, mas mangin produktibo ikaw sa trabaho o kon sa eskwelahan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo!
Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas na makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin. Ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Si Captain Jose Cabalfin Calugas ang pinakauna nga Filipino nga nahatagan sang pinakamataas nga pagkilala sang United States Army nga amo ang Congressional Medal of Honor. Natawo si Calugas adtong 1907 sa Leon, Iloilo kag nangin katapo sang Philippine Scouts adtong 1930. Sang naglupok ang World War II, nagserbe si Calugas bilang Master Sergeant sa 88th Field Artillery. Sa inaway sa Bataan Peninsula batok sa mga Hapon sang January 1942, nagpakita si Calugas ang tumalagsahon nga kaisog kag pagkabaganihan sa patagawayan nga nakakuha naman sang pagdayaw sang US Army rason nga ginpasidunggan siya sang Medal of Honor. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mugid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization. Balik diri sa pagpangalagad sa bomboanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ang local government unit sang Banwa sa San Dionisio mag-coordinate sa Department of Public Works and Highways agud nga mabutangan sang suga, street lights kag slowdown signs ang area kung sa diin nagluntad ang aksidente nga kung sa diin nagkuha gid sang 3 ka mga kabuhi sa Banwa sang San Dionisio sang damlag lang. I-check naton bala ang follow-up report kaupod sa kay Bombo Joe Marvilla. Joms, please go ahead. Champ, ginaulat na lang diri karon ang resulta sa coordination sa Department of Public Works and Highways Region 6
sa local government unit sang San Dionisio Iloilo tuhoy sa tikang karon agod nga malikawan no ang dugang sa ning aksidente sa may barangay Canas kag Tamangi sa may banwa sang San Dionisio kung sa rinti sa gablag lang nagluntad ining aksidente sa lugar sa ring ginbawi-an diri sang kabuhi ang 3 ka miyembro sang pamilya sa nasambit karon nga banwa no. So isa diri sa nakita nga problema sa lugar bangod nga tiway sang slowdown sign at the same time wala na nagasiga ang pila ka mga street light sa nasambit karon nga lugar. So pakigangutan naton diri ang bahin sang Department of Public Works and Highways Region 6 no tuhoy karon sa ila sa nga tikang sa mga pagpahamtang abi no sa mga signages sa nasambit karon nga lugar no kay dugay na nigali may ara sang ginpalabot man nga request ang barangay official sa DPWH Department of Public Works and Highways agod kabutangan sang mga signages sa nasambit nga area pero hasta subong duay gyapon sang may nagatupa no. So ginalabot naton diri ang regional office sa pagtunguna diri kay Engineer Saniboy Oropel no direktor sang DPWH Region 6. So no, sa natungdan regarding naman sa pagpamtang sining mga slowdown sign dugin question pagani niya no ni Engineer Oropel Bobotsam kay ang nasambit abi nga area kon lang tawon naton 4 lanes no ini siya tapos malapad. So gin-expect ko no so sa natungdan ngati madasig gidya ang dalagan sang masalakyan. Kung pananglitan man nga kung butangan sang slowdown sign, posible nga hindi gyapon makita sa mga driver bangod nga madasig ang pagpadalagan siguro ti sa mo sining hugada dapat kuno sa driver gidya ang paghalong na kung maglabay sa nasambit karon nga lugar. Pero sa mo sini karon nga sitwasyon sunod sa natungdan mag-coordinate pasla sa may local government unit o kung LGU sa may San Dionisio kung ano ang makapamayo abi no sa nasambit karon nga area agod dati mahagad-hagan ang nagakatabo nga aksidente sa naglikad sini nga adlaw sa nasambit nga lugar. And speaking naman no sa pagpamtang sa mga street light no kay kung ma-notice naton doon din na gini street light no kay ay sa suga mo. So street na lang makita naton sa lugar. Bumbutsap although kasi may mga solar light ang na-install ang DPWH sa nasambit karon nga area pero dugay na kag ang iban tama nakakiraw no do sana pag ining kingke mo kung panggid mo sa kasi gasang sining mga solar nga street light isulo kay Engineer Ropel pwede sila mag-provide sa street light Bobotsam pero tawon pa kay do limitado kunong budget sang DPWH. Mahimo man mag-provide kuno ang local government unit sa street light. For example, pwede man di kuryente pero ang ma-provide sila sang bill amo ang banwa. Bumbutsam. So amo na ang isa kuna duha sa mga sinistoryahan kag ang ginaplanuhan nga butang no kun ang adjustments karon abi na agod kati malikawan kag maganhagan ang nagakaluntad aksidente sa nasambit nga lugar kay kun gabi tama gid kuno kadulom basis mga pumuluyo no ang nasambit karon nga dalan. So ang mga signages at the same time ang ining pagpamtang sa street light amo na ang isa to sa ginulat naton sini karon nga resulta kun ano ang mangin kinon anon sang nasambit nga opisina kag sa local government sang San Dionisio Iloilo. Ari plano si General Saniboy Oropel sa may interview sa Bombo Radio. 2 times the Bombo Radio that early Monday morning informed sa ako regarding sa aksidente tang natabo along Iloilo East Coast nato sa San Dionisio. However, pang aksidente na tabo gintawagan ko dahil ng ato nga district engineer. So after the flag ceremony gikantuan niya sa site kaya ginpadalaan na ko sa picture nga ang section nga na aksidente yan do ka kompleto including pavement markings no although admittedly may mga pavement markings nga daw nag-faded na
but I think it is not because of the accident. Ang nakita ko dito sa tadlong four lanes road, ang skid mark sang salakyan nagapatuo siya. So maybe it is a driver's error gidya ang natabo. So ang observation naton sila na siguro hindi na tanaw man namon on where to provide on some limitation as far as the speed limit of the vehicle passing our national road. However, ang akon lang yan na masagis, ang purpose na ginway din natin na road section is to provide is to increase capacity sa ating dalan para sa traffic. So since nga nag-widen na dira, ma-consider natin yung madasig-dasig yung maanlagan sa salakyan. But there are some local ordinance to control also sa aton speed limit. So maybe we will ask we will coordinate with the local government of San Dionisio kung anong himuon nila as far as the national road is concerned. Because kita ya sa DPWH, ang ginatanaw natin is to provide safe and convenience traffic sa aton nga national road. Pero ang mga limitations on limitations on the usage of the national roads as far as ang kadasigon sang salakyan ara na sa local government, no? But as far as the road is concerned, wala naman sang kulang. In fact, may pundak siguro tanaw naton. Galing kay mo na limitado kitong budget sang DPWH as far as the electrification sang aton nga dalan, considering nga may limit kami sa amon nga usage, ang amon budget para sa solar street lights. Pero kung imo gitanawon, ang cause ng accident hindi siguro sa dalan ang cause ng accident. Okay. Sa slowdown nga sign ko na considered nga butakan dira engineer? Number one. Ang section nga natabo daw kalaba kagkatad daw halos tadlo man ko. Well, ang pagbutang naton sang slowdown wala problema. Pwede slow down nga road markings. However, ang akon lang nga reservation sang slowdown tungod sang kalabaon sang dalan kag kadami man sang road section kag 4 lanes sina, paano naton ibutang ang slowdown nga markings kay bisan butangan mong panaisan damo nga slowdown kung ang driver wala na hindi iya makita kag dasi lagi padlagan tungod nga tadlong aton dalan wala kita kang mahimo. So I would rather coordinate with the local governments in San Dionisio kung anong ilang observation mabulig kami sa DPWH as far as signages is concerned. Okay. As far as signages is concerned. Buligan naton. Ay, sige. Magluwas sa slowdown or accident prone area pwede man Well, actually, tanaw nato dira kung daw may mga lapit sa mga intersection, pamutangan ta Ramble Street. Pero amo na i-evaluate ta. So we will coordinate with the local government sang San Dionisio. I will instruct our district engineer again to conduct with the local traffic management bureau of San Dionisio as well as to the mayors in San Dionisio kag barangay captains ng sinang barangay para makaka-come up sila into a common stand on how to improve ina nga section. Ang area why kuno sang street light no pero makita kita do may nagatukod so ano ay na nagasiga engineer? Number one ang street lights basta ga-provide ang DPWH ng street lights kung hindi siya solar mayara kita sila sa memorandum Nabati Andre ang pahayag ni Engineer Sunny Boy Hotel Bubutsam. No, pero kung ng taon naton naggawa sa investigation niya sa kapulisan nga posible ang agintunaan sa aksidente bangod sa Madulom. No, kay man ang ining pick up sunod sa driver nakibult sa kuno nga ang motor ara sa tubang.
niya motong ati na bungguan tong likod nga porsyon sa bahin sang motorsiklo kagati bangod ka badasig may sining padulagan kaya motong nga way na to tancharter kag sinalakay ining motorsiklo nga ginsakyan karon sang sining tatlo ka membro sang pamilya nga gindulaan gid sang kabuhi Bumbotsam. Pero karon taning dugan sini karon yung mga development kung bala ano nang resulta may mga again plastar na no nga mga plano karon ang LGU kag ang DPWH sagod Malikawan ang nagakatabo nga aksidente. Ini si Bombo Joy Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Joe Marvilla. Amo nang dalan pakita mi Bombo Chris. Amo ning dalan no, 4 lanes, dibla makabig nato ni nga highway. So, tsakto na ang punto ni Engineer Oropel. Butangan mo man na slow down kay katadlong tapos highway 4 lanes. Okay lang na akon masiplatan sang driver abi kag kun mag-abide siya mahinay-hinay gid man siya pero ti amo ni nga mga hugada kung naga-travel ikaw sa aton sini nga mga kabumbo no hindi mo man ni mabutangan sang speed limit. Ti nga ginpalapad nyo ang dalan tapos highway tapos di mo kita highway nga may speed limit ti sa diversion guro mi haram daw. Anyway, mga traffic signs, street lights. Speaking of street lights, kung doon lang budget sa DPWH, area friendly advice ko sa mga nagapapili this coming 2025 elections. Kadlaw Diyos mo buk. Bala ni mo bukris ko din ang punteriya ko. Tsansa nyo na ni. Tsansa nyo na ni. Kung wain og bayad sa kuryente, anong mayo nga tawag si gani? Anong term sinabla nga do baylo ni mo Bombo Chris? No? Butang tabi substitute or ibulos solar lights. Alternative, Tita Reds, thank you again. Pinakamayo nga alternative, solar lights. Magpanagan ka isbe, magpanagan ka mayor or vice mayor, butangan mo dai sang pila mangilan ng solar lights man. Di nakapatayog sa budget nyo pabutangan nyo da, tapos isimentado kag nakatubo man. Pag medyo taas-tason nyo man tapos butangan mo na da yang imo yang nagaulikid kabi sa mga pumuluyo dira kung sa mga nagabya. Kamo na kabalo madiskarte. Ako niya i-share ko lang ni sinyo. Pwede nyo ginaya. Kanami guro Bombo Chris kung kutob sa mga nagakandidato sa Banwa sa San Dionisio. Butang tabi magbutang lang sang tag 5-5 ka street lights. Damo sa nagsanag guro ang nasambitan sinadrang area Dibla? Itsansa nyo na ni sa street light kung mabutangan nyo solar light sabi. Butangan nyo na yung pangalan. Hindi man ka muna ma-question kiti inyo na bulig nyo na sa pumuluyo, bulig nyo na sa inyo siniyang lugar. Para malikawan ang disgrasya. Kamu na bala na sumpunin nyo na. Pwede gina sa aton sinimatag palamati. Pero, ano ganing ang balsang driver? Nga nakibot na siya Bombo Chris, gulpiada lang ang tricycle, ara kuno sa tubang niya. May pakita na lang nga video sa aton sini nga mga kabombo. No? Ini nga video do mo amo ginito sa driver guro na tabo ay nakibot lang ko nga may ara nagali sa tubang ko dayon. I-share ko sining video sa inyo sa aton sini mga kabombo. Amo lang to Bombo Chris. Tinakibot man guro ning driver nga gulpiada lang may nagtabok iya. Ti completos ricados. Basi magaan mo ko sang still picture bala Bombo Chris. No? Nga wala pa natabo ang insidente. Hatagan ko lang sila sang ideya. Tama na mo lang na post. Ay hindi. Dra lang. Okay na na.
kita nyo may pedestrian lane, kag sa unhan, may signal light pa gani. Di ba? Ga-green. Now, ang babae, nagtabok siya. Kag sa pag-review ko gina, sige cellphone niya samtang nagatabok sa pedestrian lane. Kag sa unhan ang ginabasihan sa driver, kung sa bayan ay kita, no? Kung ang ginbasihan sang babae nga nagatabok, is nagatabok siya sa pedestrian lane, kag safe siya kay ang iya siniya nga paminsaron is that nga kung mag-agi ikaw sa pedestrian lane, may right ikaw, no? Or right mo na iya nga lagi, right of way mo ina, and then ang vehicle upon approaching sa pedestrian lane dapat madulog siya and then mahinay-hinay siya and then madulogin siya, no? Before sang pedestrian lane to make sure nga makatabok ang pedestrian. Pero ang natabo mo sila nag-green ang traffic lights. Sa punto di vista naman sa driver, no? Dito, by the way, iniya sa Estados Unidos ini natabo By the way, no? Dito iya sa ilang orientation nila abe, no? Naga-follow gid sila ya sang mga traffic rules, regulations, traffic signs. Ginapati gina nila iya. No, kay mabugat ang mga penalidad dito. Bisan hindi katuya or bisan wise sila sa mga traffic enforcer to mga enforcers ng Land Transportation Office sabi. Dito iya banwa hindi kay gito iya kalusot, no? Sa ilas nga sistema kung may violation ikaw or may traffic violation ikaw. Sa aton sini matag palamati. Now, sa mo sining ugada ang ginasandigan sa driver amo ang traffic lights. Kumo nga green, but silingon go. No? Di nag-go lang yung driver. Bisan kita iya man nga before sa traffic lights, may yellow box pa to gani sa unhan, but silingon sang yellow box, keep the intersection clear. Sa babaw-babaw sa yellow box, may pedestrian lane. Dira na yang lane para sa mga pedestrian nga makatabok. Kumplitos Ricados. Namin ko kumplitos Ricados, may traffic lights, may pavement markings, pero may natabo gyapon nga aksidente sa aton sini nga mga kabumbo. Sa amo sini nga senaryo, sinong may sala? Abe, Bubukres? Sa mga kabumbota, sinong may sala? Ako sigurado ako sa amo sini nga senaryo ang may sala diri tawo. Tawo ang may sala. Ara na tanan mo sa aton sini mga kabumbo. May traffic lights, may pavement markings, may traffic signs, so on and so forth. Nagtabok ang babaye sa pedestrian lane nga nagagamit sa iya sini nga cellphone nga wala siya makatulupangod nga go signal gali. Sa aton sini mga kabumbo, di ba? So tawo ang diferensya. Hindi ko man lang sila nga ipagpatuto ko tanan sa biktima na gani na bumbutsa, babaye pa, patutuan mo lang. No. Kung aton siniya maobserbaran, kag sandig sa record, no? Ang pinaka nagapanguna nga cause sang vehicular accident amo iya ang human error. Sa idalom sinang human error, madamo na dira sang listahan kung ano klase human error. Reckless driving, overspeeding, driving under the influence, distracted driving, so on and so forth. Pero kung sa suma total, sa aton sini mga kabumbo, nagaluntad ang disgrasya sa dalanon, bangod sa tawo, bangod sa human error.
Ti amo na ganing hambal ni Engineer Oropel. Siling niya, butangan ta na da slow down, ti mayo kung sundon man na sang mga driver. Sa iban siguro nga lugar, engineers, ginasunod gid nila. Pero diri sa pungsod Pilipinas, base diri man lang guro sa syudad or sa probinsya sa Iloilo, duway ginatagan sa nagakigo ing tulupangod. Diri gani sa syudad, bala mo nga no loading, unloading area dra, dulog ka magyapon kag mapapanahog ka mapasakap sa hero. Beautiful, di ba? Sa probinsya sa Iloilo, may mga no parking sign man na dinintukin siya. Bala mo nga bakit tao taken, sagad takon ka, hindi ka mga traffic signs nga raman. Makon mo ran banwa? Ti, kung may vehicular accident, nagapangunang rason human error, dugangan pang isang batinggilan nga human, grabe na ginang error. Sus Maria kagusip. No? Ti sa tao, gid, ang pinaka mambal naton, pinaka kabangdanan, sining nagaklinabo karon niya nga mga vehicular accident. Ti dapat siguro ang tao amo gid ang tutukan man naton okay gid ina nga magpasiga kita dra, butang kita dra sang suga, butang kita dra sa mga road signs, no? Pero sabahin man bala sa pagdisiplina sang mga nagamaneho sa nagkalain-lain siniya nga salakyan, ti amo na lang hambal nila dapat before ikaw makauyat sang manubila sang single nga motorsiklo, sang tricycle, sang sedan, sang SUV, sang pick-up truck, so on and so forth, ti dapat nahangpan mo tanan ang mga nagakaigo sini nga mga traffic rules, regulations, and laws. Agod banwa nga bisan papaano makapabuhin-buhin ina sa risgo nga maka-encounter ka sang disgrasya sa dalanon. Lapaw nagkikita sa Latin, madamo pa kuntani aton sini nga pagaistoryahan diri tugyan aton ina sa iban sini Manus and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Standby na sa kapon lamang program, kaupo naman sa kay Tita Regine. Ini si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo sang mananay nga hapon, may God bless us all. Para sa the number one and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for November 10 to 16, 2024. After being absent for a while, ang Bini Band is overflowing with enthusiasm sa paghatag ng One Great Rock Entertainment sa concert at the Plaza. Kicking off alas 6 ng gabi sa Nobyembre 16, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Special Edition mugs kag madamo pa nga ibanay nga paraffol sa mga suki sa ang Plazuela de Iloilo. Sa Nobyembre 17, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw, alas 11 sang aga.
Sa tion sang Holy Mass, pangayuon naton sa Ginoo nga magpadala siya sang madamo nga mga anghel agud pahumuko ng tagipusoon sa mga lideres sang conflicting nations para madasig nga magpanumbalik ang global peace. Plus wala di Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2024. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyohan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboy o kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala mo na ko nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kun yelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kun tubig sa baso nga ginimnan, tipunon ana ini sa balde, agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masabi ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masami magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag nga ang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang.
Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang kaadik sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Ang pinakadumaan na nga international business organization sa Pilipinas, amo ang Iloilo International Chamber of Commerce nga gintukod sang Ilonggo nga si Don Esteban de la Rama sadtong 1924. Si de la Rama nagserbi nga general sang panahon sang Philippine Revolution kag nangin senador sang pungsod halin sang 1941 tubtob 1947. Sang 1923, gintukod ni de la Rama ang Panay Electric Company. Magluwas sa interes sa industriya sang kalamay kag kuryente, gintukod man sang ila kompanya ang De La Rama Steamship Company Incorporated sa Iloilo. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, maayong hapon gid sa inyo tanan mga kabombo. Arin ako, this is Tita Regine. Why kita nagupna na yesterday, but today magabawi kita and we'll be reading more stories para sa inyo kay Tito temprano man kita no nga makaumpisa today. So kumusta na kamuda? Kamusta man ang mga istorya ninyo? Kung may ara na, pwede gina nga ma-email ha sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nyo nga ipadala sa kahapon lamang program DYFM Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. It's the 14th of November 2024, kahapon gali ang 13, subong ya 14, Huwebes. Mga kabombo, check the B, ang ating Christmas countdown. Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is this Christmas we share the love. This Christmas we share the love. Mga kabombo, syempre, no, kung sa makandila pa, upos ang mga inadlaw. And we're getting nearer to Christmas Day. 41 dias na lang bago magpaskwa. Sige, go ahead sa inyong mga plano din na. May mga Christmas party na. November, wala pa. Basta first day of December. Anyway, this afternoon, kita mag-aupdanay. Siyempre, we'll be enjoying more stories para sa inyo. So please be there. Sa mga iban pa, nga mga friends naton, sa mga kabombo naton, mga KLP lovers naton, hello, good. And good afternoon, salamat for being there. Thank you man sa kay Nanay Del nga nag-respond na sa aton nga pag reach out sa iya, yes. Mangin ready siya sa Saturday sa ating pag-interview sa iya, but since medyo senior na si Nanay Del, dito na lang siya sa ilang house. So mag-interview kita sa iya via cellphone. Ari na nga itong ambahanan para sa inyo tanan this afternoon from Charles Kiventon to TWO Duha. Good afternoon and welcome sa KLP. What good is a heart without someone to love? What good are these arms without someone to hug? What's the use of these lips without someone to kiss? What's good an embrace without the one that you miss? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and I together. What good is me without you? What good is the song when there's no one to hear? What good are these eyes
What's the sense of this dreams without someone to share? What good is this life when there's no one who cares? So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? Now there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and I together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Girl, you're my missing piece. I have seen perfect peace. Come back and make me complete. Do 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 do. Baby, come back, come back, come back to me. Come back, make me complete. So tell me why ain't got no rhythm, just blues. Who am I? No, there's no us minus you. So tell me what's good and forever without the two and not together. What good is me without? What's good and we without? What good is me without you? La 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 la. La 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 la. Come back, come back, come back to me. Come back, make my life Beautiful rendition of the song, ang Tigolo. True. Good afternoon again. This is Tita Regine. Last Tuesday, kay tiway kita kahapon, nagupdanay, nagbasa kita sa sulat ni Parpar. And then, I forgot nga i-show ang iyang picture. But today, before kita nga mag-start sa first story naton, sige, pakita ata kung ano nakagwapo subong si Parpar. No wonder, no? Nangin na. Soltero nga tatay. Ining si Parpar ginlagas sa isa ka babae. There it goes. Ara nan, that's Parpar today. The last time naging interview naton di siya medyo tago pa siya sa face niya. But today gina-share niya sa aton no kung ano siya ka fresh. Wow. Fresh looking subong. Pwedeng pang artista. Sige Par, salamat gid ha. Basi kung may part 3 ka pa da sang story mo, feel free to write to us again diri sa kahapon lamang program. 20 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. And kita naman magasugod basa sa atong mga istorya. And siguro naton diri ang luyag i-share sa aton ni Inday sa First District. Dear Tita Regine. Mayong hapon, Tita Regine. Tawagan lang ako kay Inday sa First District. Tita, ika-second letter ko na ni sa imo. Ang first letter ko sang 2017 pa. Ang letter ko was about sa younger sister ko, Tita. Subong, iya naman sang younger brother ko, ang sa father side ko. 2022 was my worst year, Tita. Ang ako niya younger brother, tawag ta lang kay Soy. Si Soy, Tita 25 years old, single. 12 kami nga mag-utod, kag siya ang ikaduha sa agot. October 30, 2022. Sa nagpauli si Soy, Tita, halin sa city,
kay gaobra siya as construction worker. Upod sa pakaisa namon nga foreman nila tita. Sa gabi na, naghapit sila sa balay sang pakaisa namon, kag mag-inom-inom tita. Upod man ang bana ko kag ang magulang namon. Si Soy tita, gasuka-suka siya, kag nagpalanglapsi siya. Ginambalan sa pakaisa namon, nga hindi na siya magpuli, kay maulan, kag kabudlay sang dalan. Kay that time tita, madamol ang ulan, kag nga amon balay, malayo pa sa karsada. May talamnan ka pa nga agyan. So nag-insist gid ang manghud ko nga mauli gid siya. Upod akon bana kag magulang tita. So nakaabot na sila sa balay. Ginambalan ko bana ko kung sino upod niya nagpuli. Hambal niya si Soy kag si Toto Kiyambal ko, di na niya si Soy. Hambal niya ato sa payag. Balan mo tita, may balay man kami nga amon. Kag ang balay sang parents ko, ara lang man sa tupad. Pero that time, wala ako mga parents tita. Ato sila sa lugar sang nanay ko, kay ginpaubrahan sila balay man sang ako ni tiya. Balik kita sa kay Soy, tita ginkaduan ko siya sa payag. Ang payag namon tita kawayan, kag may panalgan. Si Soy, ara sa salugahigda, ba wala pa siya bayo, kag grabe ka tugnaw, kay gainulan tita. Ginabalan ko siya, hambal ko Soy, saylo ka sa sulod, kay kalamig diri. Pero ang balya sa akon, diri lang ko Pero kapila ko pa siya kumbensihon, nga masaylo tita, pero hindi gid siya. Ginpabayaan ko na lang, kay tiyambal ko, masaylo, managuro karon kung batsyag siya lamig. Sa naluto na ang sabaw nga isda sa bana ko, hambal niya, dalaan niya si Soy, init nga sabaw, kay para maumpawan, kay wala siya kinanaan, kay tigasuka siya. So hambal ko, sige dali ito siya. Pagbalik sang bana ko, hambal niya, naubos gid ni Soy ang sabaw kag kanon. So fast forward, tita. Sang aga na, October 31. Pagbugtaw ko, hambal ko, mabakal ko danay kape sa piyak balay kay mga pe kami sang bana ko. Ginapitan ko danay si Soy sa payag kay tipukawon ko siya tani pangape tita. Ara na ako sa dalong payag. Ara man akon manghud nga bayi. Gakadlaw pa kami kay hambalya. Lantawa bala si Soy day, gakatulog pero ang mataya do gamuklat. Ginlantaw ko tita, gakadlaw man ko. Pero ulihi, daw na-notice ko, sige akong tulok sa iya, kay ang habol niya ara sa idalom sang tiyan niya. Kag nagauba siya, makita ko gid ang tiyan niya. Pero na-notice ko, daw wala gahulag ang tiyan niya. Nagsaka ako sa payag tita, kag ginhikap ko siya, mayami na iya lawas. Baw tita, daw gulpi ako ginerbyos. Nagsinggitan ako sa magulang ko. Gintawag ko tiya kag tiyo ko sa piyak balay. Gasinggitan ako tita, nga siling ko tabang si Soy. Ang magulang ko tita, gintry niya pa pump kag CPR si Soy, pero wala na gid. Tita, grabe ang hilibio namon. Hindi kami magpati, kay tika bata pa sa iya. Fast forward tita. Ang findings sang iya kamatayon is bangungot. Nalipat lang ako sa medical term. Grabe gid nga kasubo, tita. Ang sa first letter ko, about man sa manghod ko nga nag-suicide, tita. She was only 15 years old. Kag sundanay lang sila, tita. Sila ang kamanghuran namon sa dosis sa amon. Ako, I recall ang about sa manghod mo. Si nanay ang manghod mo nga nag-suicide no 15 years old. So si nanay kag tatay tita, grabe gid ang kasubo. Ilabi na si tatay. Wala ila napakita sa amon, pero makita ko gid nga gindibdib ni gid tita. Sang ginlubong na si Soy, tita pagka next day, ginadmit man si tatay, kay nubo iya oxygen sa lawas. Si tatay tita, 65 years old. 4 days si tatay sa hospital, sang nag-okay na siya. Ginpagwa kami. So after 2 days, nagbalik sila sa lugar sa tiya ko. Tita, December 8, 2022, nag-chat ang tita ko sa akon nga si tatay gindala sa hospital. Need ko gid magkadto didto.
So insigida tita, naglakat ako, upod ang duwa ko kagagmay nga bata. Pag-abot ko dito tita, si tatay ara sa emergency room, ginalagas na lang ang pagginawa niya. Grabe ang kaluoy ko sa iya tita. Grabe nga antos niya. Gahambal siya tita, pero hambal ko hindi na lang sige hambal tay, kay gadugang hapo mo. December 10 sang aga, Tita Regine, ginbawian sang kabuhi si tatay. Grabe kasakit tita. Nagsundanay sila sa bata niya. Gahilibion ako sa sulod ward. Pero sang wala pa tita si tatay, nagapamilin-bilin na siya. Hindi ko gitanim abaton. Grabe kasubo. Sa isa ka tuig, duhagid sila ang ginkuha sa amon. Do hindi ako magpati sa gakatabo sa amon tita. Kag hindi pa da natapos. October 16, 2024, ginadmit si nanay sa hospital kay pila siya kaadlaw hindi kahigko. Tita isa kaadlaw kami sa hospital, hambal sang doktor, insigida, i-refer siya sa dako nga hospital. Kaya nakita sa x-ray niya, may nakabara sa large intestine niya tita. Kag need operahan dayon, kay delikado na. So sang adlaw nga to Tita Regine, gin-refer kami dayon sa dako nga hospital, kag after process sa mga kinahanglan niya tita, gindala siya dayon sa OR. Grabe nga pangamuyo ko Tita Reg. Samtang ara si nanay sa OR, why man ako kaon-kaon, kag tulong. Gapangamuyo gid ako nga makasurvive siya. After 7 hours, tita, gintawag ako sang doktor niya. Kag in-explain kung ano sitwasyon ni nanay. Kagambal sang doktor nga okay kag successful ang operation niya, tita. Pero didto gid ako nagluya sa ginhambal sang doktor ang sitwasyon ni nanay. Tita, may colon cancer siya kag stage 4 na. Daw pa matyagan ko, galupad ako nga wala pangalibutan sa nabatian ko. Si nanay tita, 58 years old, kaduha na siya ng mild stroke, kag may hypertension, kag asthma pa siya. Pero kapasalamat ako sa Ginoo nga despite sa sitwasyon ni nanay, nakasurvive siya sa operation niya. Subong tita, ara sa akon si nanay, ako gaatipan sa iya. Gintugyan ko sa Ginoo kung anuman ang pagbuot ni tita, siya lang makahibalo sang tanan-tanan. Hasta na rin na lang ang sulat ko. Maraming nga salamat. Inday, sa First District. Well, Inday, very sad. 2022, you said, was the worst year para sa imo, manghud mo, tatay mo, nagkalamatay, kag sunod-sunod na una pa ang manghud mo sa imo nga father. And this year, 2024, October lang, you found out nga ang imo nga mother has colon cancer, stage 4, and now, ara dira siya sa imo. Well, it is said, no, nga everything is up to the Lord. Kung ano man ang luyag niya nga matabo, but kita nga ara nagapalibot sa ato nga palangga, ginapalangga. This is the best time, no, to support her, to show love, and to be there para sa aton nga nagamasakit nga palangga naton. And some say nga if you know kung ano ang imo nga health condition, ang status ang imo nga health sa iba, no, nga may mga cancer, nagapasalamat ang iban nga at least they know kung ano na ang ila nga health condition so that they can prepare themselves spiritually kung ano kag ano gid man ang magakatabo. Well, of course, ang Ginoo lang gid, no, ang makahibalo sang tanan kung san unya kita kuhaon. But believe in miracles. May miracle pa, ano? Usually gahambal ginaiya ang mga doktor. But anyway, this is the best time para nga mapabatsyag nyo sa iya, no,
if ever, kung ano gid man ang mga magakalatabo, mapabatsyag nyo sa iya that you are there para sa iya, gina-appreciate nyo siya, grateful ka mo sa tanan nga mga ginpanghimo niya para sa inyo, and siya man, no, i-encourage nyo siya to surrender everything sa aton nga Ginoo, mas mangin prayerful, and also prepare herself for whatever eventualities nga mga magkakatabo. But manami ginaya nga at least ang isa ka tawo is preparado. Amo ganina, no, sa iya nga case, if she knows, I hope nga ti nakahibalo siya, so that siya man mismo makapreparar sa iya nga kaugalingon, and so too kamuman. But anyway, why kita kabalo, even if it would be 1 day, 2 days, 3 weeks, 2 months, 2 years, ang importante, no, we have given our best para sa pagsuporta kag pagpalangga sa aton nga miyembro, sa aton nga family, kag siya man, no, makahimo man siya whatever it is nga mga ginaplano niya sa iya nga kabuhi. So for as long as she still has the time, so just be there para nga mabatyagan niya ang inyong presensya, and your forever nga pagiging supportive para sa iya. And continue to pray, lift her up to Jesus, that He would heal her sa iya subong nga ginabatsyag. With God, nothing is impossible. 33 minutes after 2 o'clock, Inday, sa 1st District. Salamat, kids, sa imong gin-share sa aton sa sininga hapon. Up next, the story of Black Widow. Sa pagpanumbalik sa kahapon lamang program, kaupad ninyo si Tita Regine. Masami ba lang nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ining mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Sa sulod sang panimalay, gina-practice mo man bala ang good manners and right conduct? Tanan nga miyembro sang pamilya ang nagakadapat nga respetuhon kag i-value, apang hindi lang mangin considerate sa family members kundi mangin sa mga bisita man sa balay. Ihatag ang atensyon mo sa mga miyembro sang pamilya nga nagahambal kag magsabat nga may respeto. Magamit sang please, thank you, excuse me, kag sorry. Nagahatag ini sang respectful kag kind atmosphere sa sulod sang balay. I-acknowledge ang efforts sang family members sa paghimos man ina sang pagkaon, pagpanglaba o kun paghugas sang kinanan o kun paghatag man sang emotional support. Mas maayo kag mamag-an pagid ang ulobrahon sa balay kung nagabuligay ang tanan. Kinahanglan nga may kontribusyon ang kada miyembro sang pamilya. Halungan ang imo mga gamit, ipabilin nga matinlo ang kwarto, ang banyo kag mangin organisado sa imo personal nga pagkabutang. Respetuhon ang privacy kag boundaries sang isa kag isa. Magpanuktok sa portahan antes magsulod sa kwarto sang iban. Hangpon nga kada miyembro sang pamilya ang nagakinahanglan naman sang oras sa ila kaugalingon para makarelax sa trabaho o kun personal moments. Kung mayara ikaw sang abyan o kun bisita nga makadto sa inyo balay, siguraduhon nga nakahibalo sila sang mga rules kaangay sa kung diin ibutang ang sapatos, diin mapungko o kun anuman nga mga polisiya nga ginasunod sang inyo pamilya. Maghatag sang oras nga ma-express ang imo love kag appreciation sa miyembro sang pamilya. Simple gestures kaangay sang pagsilinga, I love you, pagkupo kag pagkumusta ang makapamag-an sang balatsyago na sang imo nanay, tatay, ukon utod. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto, bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar.
Ang household cleaners kag items kaangay isang hairspray o kung shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga walay ni sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, isla nini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas, halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakasang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami nga pagkaon sang instant noodles ang nagapasaka sa risgo sa pagdevelop sang metabolic syndrome. Isa ka kondisyon nga nagapataas ang risgo para sa heart disease, diabetes kag stroke.
Stress ka bala kag kinahanglan mo sang break? Ang pagsaka sa bukid ang makabulig agud madula ang stress apang nakahibalo ka bala nga magluwas sa mental health mayo manini para sa lawas. Ang hiking isa ka cardio workout nga makapanubo sang risgo sang heart disease. Makabulig manini sa pag-improve sang blood pressure kag blood sugar levels. Ang pagsaka sa bukid ang makaboost man sang density bangod ang paglakat ang isa ka weight bearing exercise. Magluwas diri nagahatag manini sang kusog sa glutes, quadriceps, hamstrings kag muscle sa hawak kag tiil sang isa ka tawo. Nagapa-improve man ini sang balance, nagapakusog sang core kag nagabulig agud makontrol sang isa ka tawo ang iya kabugaton. Nagapanami man ini sang modo bangod ang pagsaka sa bukid ang may positibo nga impact sa pag-combat sa mga sintomas sang stress kag anxiety. Nagalibogid bala ang imo ulo kung manog tapos na ang bulan o kung basta due date mo na, nagapahanumdumgid ang financial experts nga dapat bayaran mo sa husto nga tion ang imo nga utang bangod maalam ini nga paagi sa paggastos ang imo kwarta kag may maayo pa nga mga benepisyo. Halimbawa, malikawan ang late fees kag maprioridad ang importante nga mga galastuhan. Dumdumaman nga ang on-time payment history ang makatibong man o kung makapamaayo gid sa imo nga credit score kag mapa-improve ang interest rates. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Sa eskwelahan, ang pag-practice ang good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss ang lesson kag sundon sang maayo kun Alas 2:45 ang ato nga oras sa hapon ari na ang sulat ni Black Widow sang Pavia. Dear Tita Regine, a blessed day to all, Tita. My story is about COVID time. As I remember, last May 2021, I was infected with COVID-2019 Delta virus. Kung correct ako, that was the time after lockdown. We as employees working in one of the private hospitals in Iloilo and hindi ako iya medical staff but can be considered as frontliner workers prone to COVID virus. It was a global pandemic that cost lives of many people. In short, Tita Regine, ginakahadlukan kami sa mga katawhan kay ara kami gaobra sa hospital. Kisa kami pa ginabasol nga ng laton. Daw dala namon balang virus, nga bisan magsakay ko sa jeep, ginatulok gid sa mga pasahero ang uniform kung taga hospital kag nahadlok sila magtupad. Kag kung magtindog nga manaog sa jeep, nagapilin-pilin mga tiil sa pasahero nga hindi ko matouch.
Sa pagpauli ko, dayon paligo, labhan dason ng bayo, tanan lang kay para wala virus. Ibalik ko sa pag-lockdown. Wala biyahe, daw ghost town ang city. Wala tawo gid, kay ginasugat, kay ginadulong kami ka ambulance. Doon naka-form kami sang bond sa mga co-workers namon sa iba-iba nga department, kay makaistoryahanay kami sa sulod sang salakyan nga ambulance, samtang ginasugat, kay ginadulong kami sa amon mga balay. Kanami man tani, kay libre plete. Pero ano bala, nga COVID, di kululbaan gid. Kay kadamo gid sang kabuhi nga madula kung ma-infect ka. Pagkabudlay, bisan mga doorknob, kahaladlok hikapon, base may virus. Sang okay naman nga pwede naka-commute, pero sige gid ang amon face mask, kaluoy man ang mga nurses kag doctors sang ila ginasuksok pagkainit. Makadto sa battlefield ka COVID kung on duty, naka full gear. Kaya nadumdaman ko, hasta library, wala may gasulod na nga mga docs or doctors or documents sa library. Kag malaka naman ang gapa photocopy, kaya wala pasyente. Ang hospital, galikaw sa tawag nga hospital, kay tiisip nila, pugaran ka virus. Bataon pang amon GSO from business. Kinabala niya ako nga ma-housekeeper sa business office kag nag-andar naman ang premonition ko. Dogasindot lang ko maninlo sa business office kag nakaabot sa GSO kay wala siya kabalo nga nahadlo ko mag-duty didto. Kag daw nagka-misunderstanding kami ka GSO kay reklamador ako. Monday ang day off ko kag nagkaon ko halo-halo kag inubo ko kag insipon. Duty ko Martes, kay gali Lunes, damo na nagpa-swab test nga taga-office. Dala si director namon. Malain matsyag kay iban nga employees. Ginambalan ako sa social worker nga mapa-swab test kay gaubo ko kag gasipon. Kag ang taga-opisina, 50 sila nga positive. Dala na si director namon. 3 lang ka-employees ang negative. So nagpa-swab test ko kag nag-fill up ko form, if ever positive ang result ko, diin ako mapa-quarantine. Kaya sa 4th floor ka hospital, free food pa sila. Hesitant ako magpa-quarantine sa hospital. If ever positive ko, kay 14 days nga daan, di kakagwa. Ang ako niya bata, wala upod. Basi pagbalik ko, siya naman magmasakit. Sa balay ko mapa-quarantine, hambal ko sa nurse, if ever positive ako. Nagpuli ko, gabarukoy ko ubo, pagkaaga, gintawgan ako kababayi nga housekeeping, hambal niya, balaan mo na result, kaswab mo, sabat ko wala pa. Yan nang, hindi ka lang makulbaan, kay positive ka, kag 51 kamutanan. Wala na ako nagwa pa sa balay. Gintawgan ko bata ko nga lalaki, nga may kabataan nga siling kuto, kaduan mo amon kapitan, hambala positive ko, kag hindi ka manugid sa iban. Nagkadto di kapitan sa gwa balay, hambal ko kap, ma-home quarantine lang ko sa sulod ko balay, kay ang bata ko, wala di upod. Baho, Tita Regine, kabudlay gali, kung mag-positive, kay matsyag ko, daw aswang ako nga nabantugan. Hindi gid matago, kapin pa, nagkadto mga bombero, ginsprayhan nila sa gwa balay ka Zonrox, ti magahod. Bilog nga kalye kabati, kag kabalo, nga positive ako. Wala pa kami tubig, kay nagdako bill nila piyak balay, napautod ko anay, kagasalok ko sadto sa piyak balay. Hindi ko kagwa, hindi na ko kagwa, tiga panawag ko taga atubang balay, mangayo kami tubi, mapaligo, hugas pinggan, i-flush sa CR. Pagwa ko balde, hambal ko, bubui lang tubig, hindi ilang paghikapa amon balde. Mineral water namon, ginpagwa, puwerte, ginatunggungan kakapit bahay tubi. Na 3 days, wala na kami food. Kay abis ang bata ko nga lalaki, sa school kami na quarantine.
Nagdulong sila pagkaon aga hapon, ginasangat lang sa kudal kaumagad ko. Miyembro ka union sa hospital, nagpa-raffle sila mga food. Importante gid family. Nabatyagan ko nga maayo lang, ari bata ko di nga lalaki sa Iloilo. Hambal ka umagad ko, nga ama, kung magtigaan ka na lang. Sabat ko, hindi magkaon si Nonoy, katinigaan ko, katinahikap ko, kay nahadlok siya, malatnan ka COVID. Si Nonoy, ginapakuha ko kapag kaon para una siya kaon, tapos ako na. Kaluoy sang Diyos, wala si Nonoy may nabatyag. Ang magulang ko, adaw-adaw ga panawag, kay basi ko no, budlayan ko maginhawa, ti ready ko no ang room sa government hospital para sa akon, kay hindi ko magpa-admit sa ginaobrahan ko nga private, in case kay tama kada ko ang hospital bill. So mga worth 200,000 pesos plus ang gindulong or 2,000 lang. Mga worth 2,000 pesos plus ang gindulong sa sister ko nga antibiotics ko kag mga bulong sa ubo. Nakadulong pa food ang iya nga timbang. Daw atakihon ako ka depression, Tita Regine, kay hindi ko kagwa sa pagkalain pamatyagon. Gali, daw maglain. Kung pagkalain, gali pamatyagon mo, dumaglain man pamensaron mo. Di ko maintindihan. Salamat gid sa Diyos, kay nakasurvive ako. Pinangamuyo gid ako sang maayo. Nakagwa ako sa balay after 14 days. Nagadulong si Mayor 25 kilos nga bugas, kag ang amon kapitan, kag food packs, mga delata. Ginpakwa ako sa bata ko nga si Toto ang isa katunga sa sako nga bugas. Hambal ko, kuhaan nyo di bugas, ara sa gwa balay, wala ko ginpasulod, kay basi ma-virusan. May nagrabe gid man, tato ka co-workers namon, duha ka taga-opisina, kay isa ka head sa department. Maayo lang, wala sila na-intubate, naka-high fan. Ang iban tag-siyam ka tangke ka oxygen per day. Ang isa to ka employee. Dako nakuha namon nga kwarta sa DOH, kutob ka nag-positive sa hospital. Covered ka PhilHealth. Iban hindi ka bayad, ang iban iban hindi ka bayad ang kulba na batyagan ka namon, kag labi na gid ang na-admit. So hasta na lang diri sulat ko, Tita Regine, gasakit mata ko, kay may katarak ko, kag old age macular degeneration. Samtang may kasanag pa ang mata ko, mapadayon ko sulat sa imo, Tita Regine. Salamat gid ang matinahuron, Black Widow sang Pavia. Well, for sure damo makarelate sa imo, no? Especially those nga naging positibo man sa COVID virus. Ang iban gani iyatag 2 times, 3 times nga nagpositive, especially during lockdown. Ano ka budlay sang hulag naton tanan. But we thank the Lord, no? In those moments that we need others to help us, na wala magkakatulaan, no? Mga people nga dulong, mga pagkaon, mga tubig, mga kinahanglanon naton, ano aton ipabakal, ara gid, ready gid, kag kanami, the family is also there. So sige lang, no, kung may mga kalainan, gindulong ang COVID, may mga ara man, nga mga kamaayuhan, nga ginbilin ini sa aton. Thank you so much, it's sa imo, Black Widow, sang Pavia. 2:55 ang ating oras, mga kabombo. In just a little while, mag-interview kita sa ating winners sa ating promo 1-2 Panalo Part 23. Sa pagbalik sa kahapon lamang program, kaupod sa gihapon, si Tita Regine. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras sang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Mas nanamian ba ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa gwa sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong
tubtub nga dalayo na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sa COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang pinakaunang international bank sa luwasang Manila ginbuksan sa Iloilo sadtong 1883. Iniamo ang Hong Kong and Shanghai Banking Corporation o kun HSBC. Tuig 1875 sang una nagbukas ang branch sa bangko sa Binondo, Manila. Kag April 2, 1883 sang nabuksan ang una nga sangay sini sa Iloilo. Una nga nagtanyag ang bangko sa mga financial services nga nagpasanyog pa sa industriya sang kalamay sa pungsod. Kag sang ulihin nag-finance man ini sa pagtukod sa mga railways. Naghatag man ini sang ayuda sa mga negosyanteng Ilonggo nga sulod sa import kag export industry. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Si Anay Supreme Court Associate Justice Florence Dolendo Regalado sang Concepcion, Iloilo ang naghimo sang maragtas sa kasaysayan sang board exams sa Pilipinas. Siya ang nakakuha sang pinakamataas nga marka nga 96.7% sa Philippine Bar Examinations nga wala pa nalapawan tubtob subong. Nahimo niya inisad tong 1954 Bar Examinations. Natapos niya ang Associate Degree in Arts sang 1949 sa Far Eastern University kag abuga siya sa San Beda College of Law bilang cum laude sang 1954. Nagtuon man siya sang Master of Law sa University of Michigan nga natapos niya sang 1963 bilang isa ka Dewitt Scholar. Magluwas nga nangintanyag nga propesor sa sulod sang 30 anyos, nakilala man sa regalado nga eksperto sa patag sang criminal law. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weather. Kita diri sa kahapon lamang program and we have a lucky winner. Kag i-award na naton ang iya nga mga premyo sa aton nga Premo 1-2 Panalo Part 23. 1, 2, Panalo! Nakarating na bago mag-anim na oras ang ating winner. Eto siya! Heto na siya mga kabombo. So very lucky ang aton nga winner. Wala sang liwan kundi si Ma'am Sony Taniedo sang Buhang, Haro, Iloilo City. Ma'am, good afternoon gid sa imo. Good afternoon, Ma'am Tita Regine. Wow, swerte sa imo. Ma'am, bit mo dahil mo ang
500 pesos nga cash bilang imong nga cash prize sa ato niya promo, and may ara kapagid nga isa ka balde nga orokan nga may unod nga gift pack. Mauna kita ma'am sa imo nga premyo dira. By the way, ano gali ang proof of purchase nga imo nga gingamit? Jim's Coffee Mix. Pamilyado ka na ma'am? Oo. Sino upod mo ga pangapis? Ang akon nga brother kag ang husband ko. Ay wow. Si Nanay Pagid. Ay wow, before basi bilog na nga pamilya na no. Oo. Later on ang mga pangapit ti mayo man na mga pingapi kamo da maka chika-chika kamo. Anyway, sige ma'am, isipon ta ang imo nga premyo nga 500 pesos nga cash. 100 pesos, 200 pesos, 300 pesos, 400 pesos, 500 pesos. And of course, hindi lang ina ang imo nga madala pa uli because may ara ka pa. Wow, ano nga color ni Mams ang baldes ang orokan, ang imo nga papulion na upod sa imo, papulion upod sa imo. Ang imo nga dalon papuli. Ang blue nga Blue. balde nga orokan nga may gift pack. May gift pack sa sulod, Oo. pero hindi mo ginamang pag-ilampos kay husband, ha? Hindi man garo pasaway si husband, no? Hindi man. Ate Mayo, good. One time, sulaton mo inyo nga love story nga duwa, ipadala mo din sa KLP, ha? Okay, Pwede? kita. Okay. Sige, ano luyag mga ihamba sa ato yung matagpalamati sa mga neighborhood mo to, nga kami man di, basi makatubangay man di kami para nga mag-release ang sige. ilang premyo pa kung mag-join sila sa ato nga promo. Sige, go ahead and invite them. Sige, sa mga kabombos, amon sa Barangay Buhang, sa Kabatuan, kag sa Negros, ginaagda ko gid kamo nga mag-intra sa promo sang Bombo Radio kag Star FM. Alright, Basta Radio. Bombo. Star FM. It's all for you. There you have it mga kabombo. Ang ating nga winner, si Ma'am Sonny Taniedo sang Buhang Haro. Gani ka mo dira, hulog na sang inyo nga mga entries para nga kamo na ang next diri nga interviewon naton. O, diba? Magasunod na si Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary, correct. Pero may kalimutan si Dear Diary. Anyway, sa liwat, after KLP, si Toyang Ermitanya, Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Mga manami nga mga dramas every afternoon nga I'm sure ginasundan nyo gid diri sa Bombo Radio Iloilo. So I'll see you again tomorrow. Maraming salamat sa inyong mga istorya dira, ha? Paki-email na lang sa bombo_iloilo at bomboradio.info, or you can send your stories sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. See you again tomorrow sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.